Күнү 7 чаас буолла, уһуктуҥ, туруҥ, сэргэхсийиҥ, сахалыы сайаҕастык саҥаран биһиги эһигини саҥа күҥҥэ ыҥырабыт. Үтүө астарынан күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күммүтүн үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ. Бүгүн тохсунньу 26 күнэ, бээтинсэ үүннэ, барыгытыгар ситиһиилээх саҥа күнү баҕарабыт. Устуудьуйаҕа дьуһурстволыыбыт Михаил Сергеев. Уонна Айта Константинова. Оттон бүгүн бэлиэ күннэр бааллар, ол курдук персональнай дааннайдары көмүскүүр аан дойдутааҕы күн уонна Лего диэн конструктор эмиэ аан дойдутааҕы күн эбит. Ото Лего диэн конструкторыттан оҕо аймах барыта оонньуур, хаама сөбүлүүр оонньуурдарыттан уолаттар үксүн оонньууллар буоллаҕа дии. Онон дьэ бу күҥҥэ эһиги оҕолоргутугар бэйэҕит бу Лего оонньууру кытта тэҥҥэ бу историятын даҕаны өҥөйөн көрүөххүтүн сөп уонна хайдах үөскээбитин уонна кинилэри кытта тон дьиэҕэ олорор эбит буоллаххытына тэҥинэн оонньоон, көрүлээн бүгүн күҥҥүтүн ситиһиилээхтик атаарыҥ. Оннугун отутан дьэ үүнэр өрөбүллэргэ биһиги тугу гыныахпытый, тугу былаанныахпытый, ханнык кинигэлэри ааҕабытый бүгүн бу сүбэлэр эһиэхэ хайаан даҕаны баар буолуохтара уонна биллэн турар. Биһиги тестаахпыт, эмиэ сэргэхсийэ таарыйа эһиэхэ, арылдьыта таарыйа тестыахпыт уонна оттон ханатабыт, быһа эпииргэ үлэлиибит, ватсаптаахпыт 894 279 22 62 нүөмэргэ бэйэҕит санааларгытын, илдьиттэргитин, оннуттан биллэн турар төрөөбүт күннээх эбит буоллаххытына, эҕэрдэлэргитин күүтэбит. Оннук оттон дьэ билигин үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕын ону сиһилии билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 38-33 градус тымныы, күнүһүн 27 21, илин эҥэр 48 37, күнүһүн 44 31, оҕур улуустарга 23 22, күнүһүн 21 19, Бүлүү хүннүнэн сарсыарда түгэр 32 24 градус тымныы, күнүһүн 23 20. Өлөн онон тардыытынан 35-34, күнүһүн 31-30, арҕаа сарсыарда 25-23, күнүс 24-18, Халаман дьигир улуустарыгар 49-34, күнүс 37-24, Дьааҥыга сарсыарда түгэр 34-26, күнүс 29-19, хотугулуу арҕаа 30-23, күнүһүн 21-16 градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 35 градус тымныы, салгын баттааһына 759 миллиметргэ тэннэстэ. Күнүс сыта куораппытыгар хотуттан сөкүүндэҕэ 1-3 миэтэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс салгын температурата 29, 31 градус тымныы. Ото тохсунньу ый биллэн турар чысхааннаах буолар. Бүгүн Дьокуускай куоракка тыаллаах, онно сотору кэминэн оттон тиби да тибэрэ буолуо дии. Туттан хас биирдии хассады биһиги уһуктан турдубут даҕаны хайа туох онуннаахпыт диир үгэстээхпит маныхаттан сахалыы сиэринэн билигин республика сүрүн сонуннарын билсиэҕэ. Эфирге сонуннар үтүө сарсардадан. Дьокуускайга Триумф спорт комплексыгар амбулаторнай киин үлэтин саҕалаата. Манна дьон-сэргэ туругун, доруобуйатын көрөр-истэр 175 киһи үлэлиир. Ол иһигэр төрдөн быраас, 100 медицина сиэстэрэтэ, 35 алын сүһүөх медперсонал. Амбулаторнай кииҥҥэ араас тымныйыы сибикилээх дьон кэлэн анализ туттарар, бырааска көрдөрөр. Коронавируска састыбыты бэрэбиэркэлиир тест түмүгэ 15 мүнүүтэнэн биллэр. Салгыы ковидтаабыт уну көннөрү тымныйбыт дьон тус-туспа арахсан бырааска көрдөрөллөр. Күн аҥарыгар тыһыынчаттан тахса киһи сылдьыбыт, икки уустук туруктаах киһи балыыһаҕа киирбит. Тумууннан ыалдьыбыт уонна бу ковид ыарыылаах дьоннору анализтаан билэн бараммыт көмө медицинскай амбулаторнай көмө оҥоробут. Поликлиникалар үлэлэригэр успейдаабаттар, көмө наада буолбутун иһин бу центр арыллыбыта. Бу центр арыллыаҕыттан мин саныахпар улахан көмө буолуо дии саныыбын. Бүгүҥҥү күҥҥэ бииргэ үлэлиир доруобуйа харыстабылын быраастар, орто үөрэхтээх сиэстэрэлэр, биэксэрдэр бары бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөммүт бу ыарыыны кыайыахпыт. Киин куоракка Ачиченко аатынан уулусса 57 диэн аадырыһыгар көрүүтэ-истиитэ суох ыттары тутар пууну улаатыннарар үлэ барар. Эбии түөрт аҥаар тыһыынча квадратный метр иэннээх сиргэ саҥа пууну салҕаан кэҥэтэн биэриэхтэрэ. Барыта 805 миэстэни оҥоруохтаахтар. Үлэ бу күннэргэ саҕаламмыта итиэннэ аны биир ый кэриҥинэн түмүктэниэхтээх. Оччотугар автодорожнай округар баар ыттары быстах кэмҥэ тутар пуунтан барыларын көһөрөн аҕалыахтара. Күн бүгүн икки пуун тухары тыһыынча күүстэн тахса ыт тутуллан турар. Үлүү турар пуун передержки улаатар дьигинэн болдьоҕо кэллэ диэххэ наада. Ол иһин билигин бу биһи кэҥэтэн биэрдэхпитинэ манна эмиэ тыһыынча кэриҥэ ыт дополнительно турар буолар. Автодорожнай киэнэ интийбит сабыллыахтаах. Ити туох диэн временный пункт передержки диэн автодорожный 1/4 ити аадырыска бар. Саха сиригэр ыам ыйыгар ойуур баһаарын балаһыанньатыттан көрөн искусственнай ардаҕы түһэрэр сөмөлүөт үлэтин саҕалыан сөп. Ити туһунан Ил Дархан этэр. Сөмөлүөккэ киин Россияттан кэлбит үөрэхтээх дьон үлэлиэхтэрэ. Маннык уһуйуллубут экипаж инникитин Саха сиригэр бэйэтигэр баар буолуохтаах диэн республика баһылыга эбэн эттэ. Хоту сир маанылаах кыыла табыйар туйахтаах кэнники үс сылга эбилиннэ. Суот көрдөрбүтүнэн билигин 162 тыһыынча таба республикаҕа иитиллэр. Онно судаарыстыбаны өйөбүл кырата суох дьайыылаах, маныаха табаны иитиигэ республикаттан үбүлээһин бу сылтан улаатар. Ил Дархан сорудаҕынан хоту сир хоһуун дьонун хамнастара үрдүөҕэ, биир табаны көрөргө-истэргэ ананар харчы 20-30% үрдүөҕэ. Ону учуоттаан туран республика хаһаанатыттан бу сылга барыта 1 миллиардтан тахса солкуобай тыырылынна. Бу ааспыт сыллааҕар 15 бырыһынан элбэх. Маны тэҥэ федеральнай таһымтан 39 мөлүйүөн солкуобай ананна, ону 13 Арктика оройуонугар тарҕатыахтара. Федеральнай бюджеттан ити таба хайдар салаатыгар эмиэ хаччы көрүлүннэ. Ол курдук хаҥа инновационнай туохтар хаҥа дьиэ олорор дьиэлэригэр тутааһыҥҥа көмө кэлиэхтээх федеральный бюджеттан улахан оҕус хаччы кэлиэхтээх. Вплоть до приобретения квадрокоптеров, беспилотников, вездеходная техника итинниктэргэ ити Россия тыа министерство уонна Министерство Дальнего Востока бу проблеманы биһиги хасталба туросубутун учуоттаан ити программа үлэҕэ бу ирбекке ылтан үлэлээн эрэр диханаат. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Елизавета Васильеваҕа сарсыардааҥы сонуннарын иһин махтал буоллун, онтон Тохсунньу 29 күнүгэр ол эбэтэр сарсын Булуҥҥа күүстээх тыал түһүө диэн күнү-дьылы кэтээн көрөн көрөр дьон иһитиннэрэр. Ол курдук оттон тускул биһиэхэ тугу сүбэлиирий салгыы истиэххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Тохсунньу ыйы от ыйабатыгар. Тымныйдаҕына сайына сөрүүн, сылыйдаҕына сайына куйаас буолар диэн норуот билгэтэ этэр. Былырыын баччаларга Дьокуускай куоракка биэһэн биэһэн икки, Чурапчыга Тааттаҕа биэһэн аҕыс алта уон, Верхоянскайга Өймөкөөҥҥө алта уон алта уон биэс градустаах тымныылар турбуттара. Былырыыҥҥы курдук тымныылар история көрдөрөрүнэн 1994, 1978, 1964 сылларга буола сылдьыбыттар. Онтон дьэ быйыл туох айылаах тохсунньубут сылыйда диир буоллахха, быйылгы сылыйыы бу Таймыырга турбут улахан сылаас циклон охсуутунан Өлөөҥҥө, Тиксиигэ, Бүлүү эҥэр улуустарга уонна Өлүөхүмэҕэ, Алдаҥҥа, Ленскэйгэ олус күүскэ билиннэ. Онтон биир циклон Охотскай муораттан тахсан эмиэ бу илиҥҥи улуустарга уонна киин улуустарга балайда сылыйда. Ол оннугар Халыман Дигир эҥэр улуустарга Магадаҥҥа турбут антициклон охсуутунан 5 градуска тиийэ тымныйа турар. Маннык сылаас 1920, 1993, 1963 сылларга буола сылдьыбытын история чахчылара көрдөрөр. Билигин тохсунньу 29 күнүттэн олунньу ый үс күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга диэн бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 34-36, күнүһүн 29-30 градус тымныы буолар. Уонна кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 34-36, күнүһүн 29-28 градус тымныы буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ бу субботаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 28-25, күнүһүн 24-23 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 35-33, күнүһүн 30-28 градус тымныы буолар. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 22, 23, күнүһүн 21, 20 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 30, 32, күнүһүн 27, 28 градус буолар. Уонна бу өрөбүлгэ бэнидиэнньиккэ бу соҕуруулар хаалустарга хаардыыр. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 38, 33, күнүһүн 34, 33 градус буолар. Онтон сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 35, 37, Уонна күнүһүн 33-34 градус буолар дьэ бу Өймөкөөҥҥө эмиэ дьахайда улахан циклон кэлэн эмиэ сылыйыы буолан эрэр. Дьааҥы эрэ улуустарга, Дьааҥы эрэ улуустарга манна арыый даҕаны тымныы, ол курдук түүҥҥэ 4-4-4-5 градус тымныы. Ото күнүһүн 4-3-4-1 буолар. Онтон кэлэр сирэдээҕин чэппиэргэ түүҥҥэ 4-4-2-4-1, күнүһүн 39-4 градус буолар. Аны Халаман диигэр улуустарга. Манна үрдээн күүскэ тымныйбыта билигин да түүҥҥэ түөрт тымныы. Ол курдук суббота өрөбүл күннэргэ түүҥҥэ түөрт түөрт үс түөрт биир, күнүһүн 37 түөрт уон, онтон кэлэр сирэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түөрт түөрт уон, 38 уонна күнүһүн 37 36 градус тымныы буолар. Аны арҕаа Арктика улуустарыгар. Быйыл кыһыллаахха бу кэнники ыйга бу тохсунньуга олус арҕаа Арктика улуустарыгар Өлөөҥҥө Анаабырга уонна Тиксигэ биллэрдик сылыйбыта. Ол сылыйыттан биһиэхэ ити оҕуста. Билигин даҕаны бу эҥэр сылаас буола турар. Ол курдук холобура Арктика улуустарыгар билигин суббота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 22 21, күнүһүн 24 23, онтон кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 27 26, күнүһүн 26 25 градус буолар уонна сэрэдэ күн хаардаах буолар. Аны дьэ бу күҥҥэ эстиилэрбит буола тураллар. Бу сүрдээх эмиэ улахан охсуулаах быйылгы сыллаахха уонна былырыын даҕаны бу күммүт эстиитэ саамай активнай кэмнэрэ сыллары буола тураллар. Инньэ манна үгүстүк хатыланар. Онтон билигин болааны холобура дьэ бу субуотаҕа баскыһыанньаҕа куһаҕан күннэр эмиэ тураллар. Ол гынан баран бу понедельник, вторник, среда күн үчүгэй күннэр тураллар. Онтон бу пятница күн бэһис чыыһылаҕа олунньу ый 5 күнүгэр дьэ бу өтөрүнэн буолбатах куһаҕан күн буолар. Ол курдук онно 5 баллаах ити туох күн эстиитэ буолар. 5 балл диэн бу сүрдээх улахан, саамай улахан 8-9 буолар. Бу 5 балл диэн киһиэхэ биллэр буолар. Онон үгүс киһиэхэ маннык дьайар. Онон бу бээтиниссэ күн бары хэрэнэн сылдьын, уонна эрдэттэн эми-тому ылан, уонна наһаа күүскэ хамсаммакка, аргаайдык сырыттахха бу күнү киһи этэҥҥэ аһарыаҕа. Кэрэ кэскили тэрийээччи, төлкөнү түһү түһэрээччи, эрги дьылы иһээччи, саҥа дьылы саҕалааччы, халлаантан тутулуктаах сиртэн ситимнээх таҥхаһы таҥха хаан тойон бэттэх көрөн мичик гын туску күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн ыйтан ыйааххытын ыһыктыман чэгиэн буолун чөл буолун аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул Олох тулуйарбыт кып-кыра хаалла, тохсунньу оттон бүтэн эрэр, онно да былыр баччаларга тыбыстымныыта дии. Олох биэһини баттаан баран турар этэ, быйыл оттон хин арыый даҕаны төлөрүйэн, тыын ылан, хайдах эрэ ото бу олунньуга үктэнэммит, сааһыспытын көрсүөхпүт. Оттоларын өттө кэлэн иһэрийдэбитэр кулум тутарбытын кытары кугулҕаттаах диилэр, онон иһин биир эрдэ ыйахтынан кэбиспэккэбит халаннык ичигэстик танна сылдьыахайыҥ бу ыары тарҕана турар кэмигэр. Билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит кылгас реклама тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт биһигинниин бииргэ буолуҥ. Олус үчүгэй оттон саҥа күммүтүн көрсөбүт, бииргэлэһэбит, быыс эрэ буолларгыт биһини кытта бииргэ буолун. Онтон биһиги биир идэлээхтэрбит олус элбэх бу материал бэлэмнээбиттэрэ, ону тэҥэ биһиэхэ билигин эти-хааны чэбдигирдэр эрчилиилэр буолаллар үтүктүҥ. Саҥа күнүнэн күндү доҕоттор, эрчимнээх зарядкаттан күммүтүн хаҕылыйхайыҥ. Ити курдук бастакы упражнениебытын хаҕылыйхайыҥ. Аҥаар тобукпутугар турабыт, биир атахпыт туора барар, илиибит эмиэ ол диэки холбуубут уонна кыратык атахпыт диэки выпад оҥоробут. Выпад оҥоробут, илиибитин араарабыт, түөспүт быччыҥын ууннарабыт, төттөрү холбуубут уонна төттөрү балаһыанньабытыгар кэлэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Ити курдук атахпытын уларытыахпытын наада. Аны биири түөр оҥоробут. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Иккис упражнениетыгар көһүөххэйиҥ. Биир атахпыт иннигэр, биир атахпыт иннигэр уонна кэннигэр илиибит, илиибитин түөспүт диэки тутабыт уонна түһэрбэппит. Хаҕалаатыбыт. Манан иннигэр хардылыырбытыгар атахпытынан Т буква курдугу уруһуйдуу хатыыбыт. Кэннигэр. Корпуспутун эргитэбит. Илиибит көнө. Атахпытын уларытабыт. Ити курдук уончата хатылыаххытын сөп. Үһүс упражнениебытын олорон эрэ оҥоробут. Маннык олоробут. Атахпытын тобукпутугар токурутабыт. Арый тэйиччи уурабыт. Уонна туора түһэрэбит. Манна тааспыт үлэлиир. Тааспыт сүрдээх мобильнай буолар. Чэпчэки диир буоллаххытына илиигитин арааран баран оҥороххутун сөп. Илиибит көнө, илиитэ суох. Манан зарядкабыт бүттэ. Чэгиэн буолуҥ, доруобуйатын көрө сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри. Чэгиэн буолун, чэбдик буолуҥ, оттон эһиги кыах баарынан, төһө кыалларынан ити курдук эрчиллиилэри үтүктэн, бэйэҕит доруобуйаҕытын чөлүгэр түһэриҥ. Онон бүгүн Саха сирин норуота, Саха сирин дьоно-сэргэтэ бу Красноярскайга буола турар Иван Ярыгин норуоттар икки ардыларынааҕы оттон күрэскэ биһиги биир бөҕөспүт Виктор Рассадин оттон бүгүн эмиэ кыттыыны ылар, онон финалга кини бу Кабардино-Балкария бөҕөһө Анзор Закуева кытары бүгүн күөн көрсөр, онон дьэ бу күрэхтэһиилэри үгүс киһи кэтэһэр, күүтэр буолуохтаах. Маныаха оттон биһиги көрөөччүбүтүгэр этиэ этибит, ол курдук тэтим Саха араадьытыгар бүгүн күнүс бу Красноярскай куораттан иһитиннэрии баар буолуоҕа. Биһиги коллегабыт Дьулус Захаров бу күөн көрсүһүү түһүлгэтиттэн быһа эпииргэ тахсыаҕа, онон иһитиннэриилэр хайаан даҕаны истээриҥ, оттон биир дойдулаахпытыгар биллэн турар бары Бары ыалдьабыт, олох дьэ хайдах даҕаны балаһыанньаҕа кини кыайыахтаах диэн санаанан олох бу быһа эпиири көтүтүмээриҥ. Онтон дьэ бу сулустарбыт тугу кэпсииллэрий, бүгүн хайдах былааннанабытый, бу туһунан салгыы гороскоп. Хой бэлэлээхтэрэ бу күн толкуйдаматах быһыы оҥорор куттал баар, ханнык баҕарар түгэҥҥэ бэйэҕин хонтуруоллаа, иллэҥ бириэмэҕин халтайга ыытыма диэн сулустар сүбэлииллэр. Дьылабый кэпсэтиилэргэ, көрсүһүүлэргэ табыгастаах күн. Оҕус бэлэлээхтэр дьиэ кэргэҥҥин кытта сыһыаҥҥа тахсар соччото суох быһылаан үлэҕэр үрдүк ситиһиннэн солбуйуоҥ, саҥа киирэр этигэ сүбэлэс, олус элбэх сонуну истэҥҥин бу курга киириэххин сөп. Элбэх дьону кытта алтыһан, саҥаны үгүһү билиэҥ. Игирэлэр кыыһырбыккын дьиэ кэргэҥҥинэн таһаарыма, кыратык да буоллар тулуурдаах, эппиэтинэстээх буоларыҥ ирдэнэр. Эн титиһигэр ымсыырар киһи көстүөн сөп, ис таайан көрөр дьоҕургун сатаан туһана үөрэн. Араак бэлиэлээхтэр саҥа үлэни саҕалыырга табыгастаах күн харчы иэстээх буоллаххына бириэмэтигэр төлөс, тус олоххор уларыйыы күүтэр ол эрэн кэккэ ыарахаттары көрсүөххүн сөп, эбии үп-харчы киллэрэр туһунан толкуйданыаҥ. Хахай бэлиэлээхтэргэ үп-харчы туруга бигэ, сүүйүүлээх оонньууга кыайтарыаххын сөп, тапталлааххар бэлэх тоҥор диэн эйиэхэ сулусар этэллэр. Былааҥҥын олоххо көрүүгүн уларытыаххын сөп, эппиэтинэһи тутус, үлэҕэ дьулуурдаах буол, оччоҕо эрэ ситиһиэҥ. Кыыс бэлиэлээхтэр бу иннинээҕи күн күөдьүйбүт мөккүөрү эйэлээхтик быһаарарга табыгастаах күн, харчы кэлиитин барытын учуотта, айар-тутар дьоҕурдаах буоллаххына кыра да буоллар ситиһии күүтэр, сурук-бичик өттүгэр ордук болҕой. Ыйааһын бэлиэлээхтэр үчүгэйдик олохтоохтук ылсан үлэлээтэххинэ элбэҕи ситиһиэҥ, айар-тутар дьоҕуруҥ күүһүрэр кэмэ, өрдөөҕүтэ саҕалаабыт дьыалаҕын түмүктүү иликкинэ саҥа үлэни ылсыбатыҥ ордук. Скорпион бэлиэлээхтэр саҥа уопутуларга тоҕоостоох кэм быстах ситиһии кэлиэ, иккис тыыныҥ киириэ. Кыраттан тымтан турума, барытыгар холкутук сыһыаннас уонна киэҥ көҕүстээх буол. Охчут бэлиэлээхтэр саҥа дьыалаҕа эппиэтинэстээхтик, болҕомтолоохтук сыһыаннаһарыҥ ирдэнэр. Хас дьүөлэнинэн тэҥинэн дьарыктаныаҥ, аҕа саастаах аймаххын кытта аһаҕастык кэпсэтэн, билиигин-көрүүгүн хаҥатыаххын сөп. Чубуку бэлиэлээхтэр дьылыбый боппуруоска бэйэҥ эрэнньигин көрүнүмэ, туораттан сүбэ-ама олус наада буолуоҕа. Ситиһии үрдүк чыпчаалын соҕотоҕун дьабайар кыахтааххын. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр үлэҕэ балаһыанньаҕын бөргөтөр баҕалаах буоллаххына, толугурас буоларыҥ ордук, дьон тылыгар киирэн биэримэ, чугас киһигэр утары барыаҥ, киниэхэ күүс-көмө буоларыҥ олус үчүгэй. Киниэхэ оҥорбут үтүөҥ сотору кэминэн бэйэҕэр эргиллиэ. Балыктар олус интэриэһинэй билсиһии-көрсүһүү баар буолуоҕа. Күн икки саҥарыгар эбии үп-харчы тутуоххун сөп. Сүрүн интэриэскин эт-хаан, үлэ уонна доруобуйа өттүгэр уур. Үтүө сүбэһиккэ махтанаргын умнума. Хараҥаны халбарытан, харахпытын арыйан, хатыламмат күммүтүн сомсуоҕун, ити курдук оттон күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, салгыы биһиэхэ тест. Экраҥҥа бары болҕойобут. Оннотон бу көрөрбүт курдук. Бу аҕыс малтан эһиги биирин талан ылыахтааххыт. Эһиэхэ оччотугар бу малтан биири таллаххытына эһиэхэ туох тиийбэтин бүгүн сырды биһиги быһаарыахпыт. Онон дьэ бу, бу кофелаах стакан дуу, кактус, чаһыы, кинигэ, чемодан, помада, палитра эбэтэр ачыкы. Ханныгы талаҕыный Михаил? Билбэтим ээ. Интент олох тууда талыам. Онтон көрөөччүлэрбит эмиэ бу тестка бэйэҕит хоруйгутунан биһиэхэ WhatsApp нүөмэргэ эмиэ кыттыһаргыт буолар олус үчүгэй буолуо этэ. Сэргэхсийиэ этэбит, дьэ көрөөччүлэрбит ордук тугу талаллар эбитий, онун Аҕыс 94 279 22 62 нүөмэргэ ити курдук дьэ санааларгытын күүтэбит. Онтон онуоха диэри биһиги маннык кыратык эмиэ кылгас илдьиттэргитигэр тохтоон ааһыаххайыҥ. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицинскэй институт анатомияҕа кафедратын коллектива ис сүрэхтэн Саха сирин доруобуйа харыстабылын уонна идэлээх үөрэхтээһин туйгунун, медицинскэй институт учуонай секретарын, медицинскэй наука кандидатын Ея Егоровна Егорованы үбүлүөйдээх төрөөбүт күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибит дииллэр уонна Российскай Федерация үөрэҕирии уонна наука науканан дьарыктаныы министерствотын почетунан грамотатынан наҕараадаламмыккынан эйиэхэ тиистиҥ эҕэрдэ, баҕарабыт үрдүк үөрэхтээһини уонна науканы дьарыктаныы эйгэтигэр өссө үрдүк ситиһиилэри, доруобуйаны, ил, иллээх, эйэлээх олоҕу диэн бугурдук суруйаллар. Үтүө күннэн күн сирин көрдөрбүт сырдыгы сылааһы иҥэрбит бу күҥҥэ диэри сүбэлиэ малыы олорор тапталлаах ийэбитин, эйэҕэс эбээбитин, Орто Халыма хатыҥнаах бөһүөлэгэр олорор Кудрина Анна Петровнаны 75 сааскын туолар кэрэ бэлиэ күҥүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт өссө да уһуннук ыалдьыбакка олороргор үгүс үөрүүлээх күннэри күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт, куруук аттыгар арыаллыы, бүөбэйдии сылдьыахпыт диэн кэргэнэ, кийиитэ, күтүөтэ, оҕолоро, сиэннэрэ аймахтара бүгүн Онна бу манна өссө эҕэрдэ көтөн кэлбит күндү таптыыр маҥнайгы мааны маҥнайгы сиэмитин Попов Юлианы төрөөбүт күҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт басытан туран доруобуйаны, үөрэххэр ситиһиини куруук үөрэ-көтө сырыт. Дойдугар туһалаах, үтүө киһи буола улаат. Эйигин наһаа таптыыбыт, сыллыыбыт, күүскэ куоһабыт диэбиттэр эҕэрдэни кытта Мэҥэ Хаҥалас Ороссолуода Элиэнэтиттэн эбээҥ Антонина уонна эһээҥ Коста Яковлевтар диэн истиҥ тылларын ыыппыттар. Күндү коллегабытын, эдьиийбитин Орто Халыма арҕахтааҕар олорор Мария Васильевнаны үбүлүөйдээх күҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит диэн бары үчүгэйи баҕаран туран эҕэрдэниктары Любовь, Владислав бүгүн сырда эйиэхэ итинник эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Амма нэһилиэгин бу Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтин халайааччыта Петр Кулаковскай ааспыт сыл түмүгүнэн республикаҕа культура уонна сынньалаҥ кииннэрин бастыҥ үлэһитэ диэн бу кыайыылаах аатын ааттаммата ааттаммыта эдэр салайааччы культура эйгэтигэр быйыл 11 сылын ситиһилээхтик үлэлиир. Эдэр салайааччы Петр Кулаковскай айымньылаах үлэтэ 2015 сыллаахха Амма кулуубуттан саҕаланар. Оччолорго саҥа үөрэҕин бүтэрэн кэлбит специалист уус-уран салайааччынан ананан культура эйгэтигэр киирэн үлэлээн барар. Тоҕо дьаммын 2007 сыллаахха Мээндиги нэһилиэгэр тиийэммин дириэктэринэн үлэлээбитим. Төһө да кыра нэһилиэк буоллар, элбэх проект тэрээһин бөҕө оҥорбуппут. Кэлин эдэр эрчимнээх уолу бэлиэтии көрөннөр 2018 сыллаахха Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтин дириэктэринэн ыҥыраллар. Кэлэн дириэктэринэн үлэлиэн дуу, тохолонон көр диэбитэ. Оннуттан Михаил Севичка эмиэ барҕа махталым улахан. Миэ бу улахан салайааччы быһыытынан үлэлиирбэр кини бастакы эмиэ олук уурдаа дии. Бу сыллар устата эдэр салайааччы тэрилтэтигэр былааннаах үлэни ыытан, саҥа сүүрээннэри киллэрэн үгүс ситиһиилэрдээх үлэлээн кэллэ. Уопсайа 30 үлэһиппит, 17 специалистаахпыт уонна ылара туох тех үлэһиттэр. То бу сылларга бу 5 сыл тухары урукку да үлэлии сылдьыбыт дириэктэрдэр үлэлэрин салҕыырга үлэ Сыал туруоруммуппут, спортивнай оонньууларга күүстээхтик үлэлээтибит. Онно бу коллективым барыта турунан, уопсайынан культура үлэһиттэрэ барыта турунан, нэһилиэк, Амма нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ барыта биир сомоҕо буолан үрдүк таһаарыылаахтык ыыттыбыт. Онтон бу сылга диэтэхпинэ, нас проект культуранан туох 12 мөлүйүөннээх ремонт ыыттыбыт, зрительнай залбытын ремоннаатыбыт. Бу кулууппутун ото улаханнык ремоннама 2000 сылтан ремоннана илик. Петр Алексеевич этэринэн үлэ түмүктээх буолара дьиэ кэргэнин өйөбүлүттэн, итиэннэ бииргэ үлэлиир коллективын биир санаанан салайтарарыттан улахан тутулуктаах диир. Үлэһит киһиэхэ дьиэтигэр ил-эйэ баар буоллаҕына, уонна дьиэҕэр өйүүр буоллахтарына барыта табыллан иһэр. Онтон дьиэҕэр өйөбүл ылаҥҥын үөрэн-көтөн үлэҕэр кэлэҕин. Үлэҕэр кэлбитин былааннан бу былааҥҥын учредителин өйүүр буоллаҕына үлэн таххар, үп-харчым баар буолар. Ол былааҥҥа олоххо киллэрэргэр коллективын сплоченнай уонна эйэлээх, күүстээх буоллаҕына, тон үлэ барыта олох сыа-сым курдук барыта табыллан иһэр. Онтон иллэҥ кэмигэр Петр эр киһи сиэринэн булка сылдьарын туохтааҕар дордорор. Табаарыстара кинини сүрдээх элэккэй, үтүө санаалаах киһинэн сыаналыыллар. Ыарахан даҕаны үөрүүбүтүгэр, хомолтобутугар диэбиккэ дылы өрүү бииргэ сылдьабыт. Күүс-көмө буолан, дьиэ ис-тас үлэтэ буоллун, туох маннык үлэ да кэнниттэн бэйэбитигэр көмөлөсүһэн, табаарыс быһыытынан хайдах дьиэ киһини аһыналыыбын. Онтон ааспыт сыл түмүгүнэн Петр Алексеевич үлэтэ сыаналанан, республикаҕа культура уонна сынньалаҥ кииннэрин бастыҥ үлэһитэ күрэх кыайыылааҕынан ааттаммыта. Бу курдук эдэр салайааччы инники былааннара олоххо киирэннэр, өссө да таһаарыылаахтык үлэлии туруон баҕарыаҕын. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Саха телевидениета, Амма. Ити курдук эдэр ыччат тыа сиригэр баран күүстээхтик үлэлиирэ-хамныыра олус биһирэнэр. Онтон бу биһиги биир идэлээхтэрбит Амматтан маннык матырыйаалы ыыппыттарыттан биһиги эмиэ сөхтүбүт, махтайдыбыт уонна оттон бу биэрии устата эмиэ араас улуустан биһиэхэ матырыйааллар кэлэллэр. Оннугутта уонна көрөөччүбүтэ биһиги тыаспытын санатыатыбыт. Ол курдук бу эһиги аҕыс уруһуйтан биирин бэйэҕитигэр талыҥ уонна оттон дьэ хайата ордук эһиэхэ чугаһый билиҥҥи туругунан. Ол курдук дьамантан эһиэхэ талбыт түмүккүтүнэн, сотору кэминэн биһиги дьэ бэйэтигэр туох тиийбэккэ сылдьарын биһиги быһаарыахпыт, ото биһиги быһаарыахпыт, тыас быһаара. Ону биһиги сиһилии билсиэхпит. Бу кылгас реклама тохтобул кэнтэн. Билигин биһиги кылгас Тохтобул кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт, ханна даҕаны ыраатымаҥ, тэйимэҥ, биһигинни бииргэ буолуҥ. Итии истиҥ эҕэрдэ билэр дьоммор, чугас дьоммор, аймахтарбар, табаарыстарбар, атастарбар, доҕотторбор, үлэһиттэрбэр диэххэ. Здоровый, дьоллоох буолуҥ, ыалдьымаҥ. Ити курдук чөл туруктаах буолуҥ, көрөөччүлэрбит оттон бу Сахабыт сирин олохтоохтору бэйэҕитин көрбүт эбит буоллаххытына, оттон иһин үөрэ-көтө бу биһиги хоруйбутугар эппиэттээбиккитигэр, көрөөччүлэргэ итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэ тиэрдибиккитигэр махтал буоллун. Онтон дьэ бу республикаҕа бары улуустарыгар да курдук Горнай улууһугар эмиэ эпидемиологическай балаһыанньа уустугуран волонтердар үлэлэрин сөргүттүлэр. Күннэтэ сүүрбэттэн тахса баҕалаах дьон олохтоохторго көмөҕө кэлэллэр. Самоизоляцияҕа олорор дьоҥҥо уонна 60-тан үөһэ аҕам саастаахтарга волонтердар сайаапканнан продукта, эмп-том тиксэрэн көмөҕө кэлэллэр. Улуустааҕы киин балыыһаҕа кол-киин арыллан үс-түөрт волонтердар сайаапкалары хомуйаллар. Мин кыыһым балыыһаҕа үлэлиир, ол иһин бу балыыһа үлэтин наһаа элбэх диэммин көрөбүн, ол иһин бу олорор кэмитиэртэ балыыһаҕа көмөлөһө кэллибит. Детсад үлэһиттэрэ. Звонок бөҕөтө киирэр эбит. Бүгүн уже уонча буолла бу уону эрэ ааста даҕаны. Ото миэхэ оннук бу регистратор кыс көссө элбэх кэлтэ Саамай сүрүнэ буоллаҕына туохха сытар кинилэр бэлэм ырыцыбы биһиэхэ биэрэллэр. Ол ырысыабы биһи балыыһаттан ылан бараммыт аптекаҕа дьэн биэрэбит. Аптекаҕалар буоллаҕына ырысыабынан көрөннөр биирдии тус-туспа маннык наардаан биһиэхэ бэлэмнээн биэрэллэр. Ол бэлэмнээбиттэрин баран ылан бараммыт, дьэ биһи манна аадырыстарынан көрөммүт, тыыран ырысыабынан хайаан бараммыт, дьэ ол аадырыстарынан сылдьан тарҕатабыт. Күннэтэ отучча сайаапканы волонтердар тыыран-наардаан, суһаллык ыйыллыбыт аадырыстарга тиксэрэллэр. Аҥардас бастакы биэс күн иһигэр сэттэ уонта тахса сайаапка киирбит. Били иһэр утахтаҕалар эрэ. Аха, боростуой уу, биэстээх, биэс килэлээх уу да? Яблочнай дуу, туох, яблочнай ордук этэ, дьиҥинэн били. Икки килэлээх да? Уопсайа пока хүрбэ биэс, хүрбэ волонтер буолан үлэлии сылдьабыт. Ону таһынан билигин управление образованиелар хас күн аайы үстүү киһини волонтерствоҕа көрө сылдьаллар. Биһиэхэ доброволецтар баалар автоволонтердар, бэйэлэрин массыыналарынан күн аайы кэлэннэр сүүрсэллэр. Дьаҥ тарханыыта элбии турарынан. Волонтердар бары хааччахтыыр миэрэлэри тутуһары умнубакка, тус бэйэни уонна тулалыыр дьону харыстыырга ыҥыраллар. Михаил Мандускай Михута, Аделина Тастырова, Бэрдигэстээх, Горнай. Саҕаламмыт күммүт сарсыардата бэрт сэргэхтик аҕаланнын онтон биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук инникигэ хардыы научнай-практическай конференция үөрэнээччилэр чинчийэр үлэлэрин киэҥ эйгэҕэ таһааралларыгар бэрт дьоһун хардыы буолар. Аксентий Егорович Мординов аатын сүгэр Таататааҕы лицей үөрэнээччилэрин үлэлэрин биһиги Таататааҕы биир идэлээхтэрбит сиһилии билистилэр. Инникигэ хардыы республикатааҕы ааҕыыларга дакылаат тиэмэтин тобулар сүпсүлгэн үүммүтүгэр Сайыына ийэтин сүбэтинэн сөбүлүүр дьарыгар тирэҕирбит. Устан, таҥан, бэйэтин толкуйунан тэттик видеолары оҥоруу Сайыынаҕа дуоһуйууну бэлэхтиир. Биирдэ уонна мин одноклассниктарым тохха хахатоҥҥо кыттыбыттара. Ону еще барай тох приложение идеята бар буолбута. Ону ол уустарга диэн этэ. Ол иһин Мандар Ууска баран көрдөрөн буна советы ылыаха диэн уушалар туруорсубуттара. Ону репортаж курдук хайаабытым. Таран бараммын тоха ютубка таһарар. Оччолорго кини тиктокка тохтор устар этэ, роликтар устар этэ. Наһаа элбэх подписчиктаах этэ. Онтон дьэ эти билин арыт улаатта баһылах. Ону ти тиктоктар ин уже бэйэтэ оҥорортон кыратык тэйдэ баһылаах. Уонна арыт улахан туохха тахсыахтаахпын диэн билин сыл сорук турунан үчүгэй техника атлаһын баҕара сылдьар. Эдэр натуралистар станцияларын уһуйааччыта Дария Андросова идэтинэн муосчут. Ураты көрүүлээх айар киһи муостан уһаныы эйгэтигэр Виканы сиэтэн киллэрэн, билигин үлэтин таһынан ис санаатыттан кинини эрэ анаан уһуйар. Вика дьоҕура муос клана кыларыйан кылбачыа оонньуурун курдук сырыы аайы чочуллан тупсан иһэр. Бу украшение трансформер, кулон буолар, браслет буолар уонна брошь буолуон сөп. Тайах муоһун туттубутум уонна мас фурнитура, натуральнай замша. Мин манныга оҕобутум тоҕо диэтэргэ билигин наһаа моднай, интэриэһинэй дии саныыбын. Вика бэйэтин секциятыгар декоративно-прикладное искусство секциятыгар дипломант второй степени буолла. Уопсайынан бу научно-практическай конференцияҕа биһи саҥа саҥалааччыларбыт иккиэн даҕаны бу улуснай НПК-ны ааһан республиканскайга тиийэн миэстэлэһэн бу всероссийскайга рекомендация ылбыппыт биһиэхэ иккиэммитигэр саҥалыы буолар. Бу курдук уһуйааччылар салайыыларынан оҕолор санаалара сытар хайысхаларыгар бигэтик ылсан, ситиһиилэнэн, үлэлэрэ үтүө түмүктээҕин ааһан өссө кэҥиир, тэнийэр кэскиллэммит. Вера Матвеева, Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Өссө төгүл үтүө күндү көрөөччүлэрбит 894 279 22 62 диэн WhatsApp нөмүрүгэр эһиги дьиттэргэ кэлэллэр. Ол курдук күндү тапталлаах аҕабытын, эһээбитин Муома улуһун олохтооҕо Борис Гаврильевич Слепцову бүгүҥҥү төрөөбүт күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, саппаҕырбат санааны, туох баар үтүөнү, кэрэни, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ сылаас тапталларыгар угуттанан барыбытыгар өссө даҕаны тирэх буолан уһуннук олороргор баҕарабыт. Эн олоххун дьол-соргу арыаллаатын, биһиги бары эйигин олус күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт дииллэр оҕолоро, сиэннэрэ. Олус үчүгэй ити курдук кэрэ-бэлиэ түгэннээх буоллаххытына, то WhatsApp нөмербитигэр ыытыҥ, уоннаттан быыс эрэ буолларбыт, булларбыт биһиги хайаан даҕаны ааҕан иһитинэриэхпит. Онтон саха тылын быһаарылаах тылдьыта бу барыта холбоон 15 томнаах бу тылдьыты оҥоруу үлэтэ уопсай түөрт сыл ааспыт эбит, оҥоһуллубут эбит. Тылдьыт хас биирдии туома 4000 кэриҥэ биирдэм уонна сомоҕо тыллаах. 15 том холбоон 80 тыһыынча кэриҥэ тыллаах. Сиһилии Виктория Попова билистэ. 1920 сыллаахха тохсунньу 18 күнүгэр быһаарыылаах тылдьыт историята саҕаламмыта. Ол курдук бу күнтэн саҕалаан дойдуга аан маҥнайгы быһаарыылаах тылдьыт үөскүүрүгэр улахан суолталаах үлэлэр ыытыллыбыттара. Онуоха биһиги норуоппут тыла баайын 15 томнаах быһаарыылаах тылдьыппыт көрдөрөр. Саха тылын быһаарыылаах улахан 15 томнаах тылдьытын оҥоруу үлэтэ уопсайа төрдүнчэ сыл ыытыллыбыт. Ол курдук академическай картотека 1972 сыллаахтан оҥоһуллан саҕалаабыт. 10 сыл ааспытын кэннэ карточка ахсаана балтараа миллион мунньуллубутугар тылдьыт ыстатыйаларын суруйуу үлэтэ саҕаламмыт. Тылдьыт оҥоһулларыгар бу карточкалар барыта маннык киирэллэр холбукаларга. Холобур бу күн диэн тыл бу төрдүс томна киирбитэ. Кини 11 суолталаах хас да дьааһыктаах уонна хас даҕаны сомоҕо домох баар онно уонна ол суолтатын аайы манна биһиэхэ хас эмэ дьааһык оҥоһуллан турар. Картотека билигин өссө хаҥыы турар. Уонна ол электроннай барыйаан оҥоһуллуохтаах инньэ гынан аабыкуоттан саҕалаан хас биирдии карточканы билигин компьютерга үлэһиттэр киллэрэ олороллор. Онон биһи картотекабыт кэнники электроннай барыйаана оҥоһулуннаҕына үлэлииргэ чэпчэки, туһалаах буолуоҕа диэн эрэнэбит. Тылдьыт сүрүн уратыта саха тылын бүттүүн лексикатын икки тылынан, саха уонна нуучча тылынан толору быһаарарыгар буолар. Холобур, атын түүр тылларыгар башкир омуктарга уон туомнаах быһаарыылаах тылдьыттара башкирдыы быһаарыылаах буоллаҕына, нуучча чааһа тылбаас эрэ быһыытынан бэриллибит. Онтон казахтар уон туомнаах быһаарыылаах тылдьыттара биир казах эрэ тылынан оҥоһуллубут. Тылдьыт саамай сүрүн бириинсиптэринэн кини саха норуотун литературнай тылын лексикэтин нуорматын тутуһара, бас тылларга сыһыаннаах сомоҕо өйдөбүллээх тыл араас холбоһуктарын быһаарыы уонна тыл суолтатын ордук чопчутук, хомоҕойдук уонна толорутук быһаарыы буолар. 15 туомнаах тылдьыттан араас атын тылдьыттар оҥоһуллуохтаахтар. Ол курдук, бу билиҥҥи кэмҥэ биир туомнаах саха тылын быһаарыылаах тылдьыта оҥоһуллан бүттэ, эрэдээксийэлиир үлэ ыытыллар. Тылдьыт хас биирдии туома 4 тыһыынча кэриҥэ биирдэм уонна сомоҕо тыллаах, 15 туом холбоон 80 тыһыынча кэриҥэ тыллаах. Бу уһун унньуктаах үлэҕэ араас тыл идэлээхтэрэ, биллиилээх чинчийээччилэр үлэлээн кэллилэр. Бүтэһик туомнар бэчээттэнэн бүтэн тахсыыларын саҕана уонтан тахса научнай үлэһиттэн уонна лаборанттан турар лексикографическай кэлэктиип олохтоммут. Виктория Попова, Арсен Степанов, Саҥа күн. Ити курдук саха тыла инники кэскиллээх, ботон тылдьыкка тиһиллэн, үйэлэргэ тон өр кэмҥэ хааллын диэн баҕа санаалаахпыт. Оннукуттан билигин биһиги дьэ арт-объекттар тустарынан сиһилии кэпсиэх маныха сахалыы буукубалар диэн саҥа арт-объект объеги бэлэмниир дьалар бу туһунан бүгүн биһиэхэ бу общественнай хамсааһын активиһа, национальнай библиотека үлэһитэ Сардана Саремятникова сиһилии кэпсиэҕэ. Сардана үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Бу сахалыы буквалар диэн ити арт-объект туһунан эмиэ үгүстэ социальнай ситимҥэ кэпсииллэр, ыыталлар. Онон дьэ биһиги көрөөччүтэ билиһиннэриэххэ эрэ бу туохха туһуламмыт арт-объект буоларый? Бу «Культура Якутии» диэн айар бөлөх аатыттан арт-объектар тустарынан кэпсииргэ кэпсиир чиэскэ тигистим. Бу буоллаана бастатан туран маннык өй-санаа төрөөбүт тылбыт, сахалыы дорҕооннорбут күннээҕи олоххо туһаналларын курдук сахалыы дорҕоон үйэтитэллэрин туһугар үйэтитии үлэтэ буолар буоллаҕа дии. Маны күннээҕи олоххо киһи хараҕын далыгар баар буоллун диэн. Холобура, бэйэбит билэбит бу WhatsApp-ка буоллун, социальнай ситимнэргэ буоллун, элбэх киһи сахалыы клавиатуранан туһаммат дии. Оннук Ол ол түмүгэр холобура үөрүн диэммит уорун диэн курдук ҕ, г инньэ гынан бу сахалыы дорҕооннорбут сүтэр кутталлаахтар диэн. Онно биһиги аҥардас кириитикэлии олорбокко бэйэбититтэн хас биирдии киһиттэн эмиэ тутулуктаах диэн санааттан бу эмиэ бэйэбит кыракый кылааппытын киллэрэргэ үлэлэһэн хаҕалаан эрэбит. Олус үчүгэй. Ити национальнай библиотека диэки баар буолуохтаах. Ти хыспап буоллахпына? Бу национальнай библиотека иннитигэр баар буолуохтаах. Ону бу биһи ол Дьокуускайга эрэ буолбакка, бу саҥа киллэрии буолбатах, атын дойдуларга, атын куораттарга бу курдук бэйэлэрин тылларын үйэтитэргэ памятниктар да бааллар, арт-объектар да бааллар. Ону нэһилиэктэри, улуустары, оскуолалары эмиэ бэйэҕит күүскүтүнэн, бэйэҕит баҕаҕытынан һөҕүҥ диэн арт-объект туруоруоххутун сөп эбэтэр бэйэҕит талбыт сахалыы дорҕоонноргутунан эмиэ бэйэ баҕа санаатынан оҥоруохха сөп. Ол, ол эбэтэр арт-объект да буолбакка, бу хартыына буолуон сөп, плакат буолуон сөп, улахан бааннар буолуон сөп, ону дьэ бэйэҕит билэҥҥит диэн. Эбэтэр кылаастарга, кылаастарга оҕолор били харахтарыгар көрө сырыттахтарынан, оччоҕунан бу маннык сахалыы дорҕооннордоохпут диэн билэр буолуохтара диэн. Оннук санааттан Отуона биллэн турар бу маннык хахалыы дорҕооннорго болҕомтоҕура буолахатынаалата мэхэнэхпар бу төрөөбүт төрүт тылбыт күнүн көрсөһүн биир туох эрэ дьэмиэ тэрээһини бэлэмниир буолуохтааххыт. Аха. Аха. Төрөөбүт тыл ото бу күнүн көрсө биһиги флешмоб курдук ыытыахпытын баҕарабыт. Ол курдук улуустарга ыҥырыы таһаарыахпытын баҕарабыт. Хас биирдиибит Бу курдук сахалыы дорҕооннорго, саха төрөөбүт тылбытын сөпкө саҥарарга, дьэ бу улуустар администрация эбэтэр оскуола бу курдук бэйэтин санаатынан, бэйэтин кыаҕынан эмиэ оннук туруоруон сөп эбэтэр оҥорон таһаарыан сөп, эрдэттэн бэлэмнээн, эбэтэр хас биирдии киһи биһиги бу сахалыы клавиатураны телефоммутугар хачайдааммыт, мантан ыла сахалыы дорҕооннорбутун күн аайы күннэтэ туһанарга ситиһиэхтээхпит, онно онно талаһыахтаахпыт дии Сөп. Ардаан Антон бу атын дойду холобуругар олоҕордоххо тиһин биир ханнык дойдуга бу бэйэлэрин төрөөбүт бу тылларынан бу болҕомто уураннар бу курдук памятниктар, арт-объектар баалларый уонна туохха ханныкка олоҕордугут? Ото бу хас даҕаны арт-объектан бу худуоһунньук кыргыттар эскиз оҥорбуттара Александра Неустроева, Людмила Федорова уонна Анна Саввина. Бу буоллаҕынан, чэ мин тус бэйэм туох диэҥҥэ сылдьыбытым, музей кириллицы диэн Болгарияҕа сылдьыбытым. Онно биһи Өксөкүлээх памятнигын туруоран турабыт, били тугун туох диэн булар барельеф диэн булар да. Ол онно көрбүппүт, а мин аан бастаан онно көрбүтүм, олох улаханнык кириллица букваларын киһи маннык киһиттэн олох үрдүк киппиччэннэн оҥоһуллубут баар үһү. Ол былаанынан аҥардас кириллица барыта ол двор кириллица диэн ааттаах уонна бу кириллица букватын үйэтитэргэ бу бэйэтин тугун санаатын ууран туран армян туттарбыт. Ийэтэ улаана нуучча тылын учуутала эбит. Сөп. Ол оннук эмиэ итинник үтүө холобурдар бааллар. Ол тус бэйэм онно Болгарияҕа бара сылдьан көрбүт, харахпынан көрбүт, истибит тугум арт оннук эмиэ бэйэтэ памятниктар үйэтитэргэ үлэлэр бааллар эбит диэн. Сөп. Онон Аһаа, сөпкө сахалыы тылбытын туһаныаҕыҥ, таба суруйуоҕуҥ, сахалыы дорҕооннорбутун умнумуоҕуҥ, оҕолорбутугар тиэрдэн иһиэҕиҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Онтон өскөтүн хобор дьиэ билинчэ урбааннар, меценаттар өскөтүн дьэ эфири көрөн бараннар итинник чахчы даҕаны сахалыы дорҕооннор болҕомтону ууруохха диир буолахатта бу бырайыагы олоххо киллэрии хобор хуумата төһөнүй? Ону Бу билигин хайдах былаанын этиһэҕитий? 705 тыһыынчалаах сууммата. Ону грант суруйбуппут, уонна тол граммытын кэтэһэбит. Грант главы бу бэйэбит Сахабыт сирин киэнигэр биэрдибит. Онон оттон бэйэбит санаабытыгар оттон өйүүллэрэ буоллар диэн, онтон кыаллыбатаҕынан бу оннук меценаттар баар буолаллара буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ диэн баҕа санаалаахпыт. Олус үчүгэй дьакыдьык даҕаны ти киһи һөҕүҥ диэн бу буквалары хахалыы бэйэбит төрүт букваларбыт дьэ биир киин куораппыт биир муннугар турара буоллар, олоххо киирэрэ буоллар олус үчүгэй буолуо этэ. Дьэ көрөрбүт курдук уоттаах иһин быһылаах дии түүнүн киэһэҥҥи күөстээх буолар оттон дьэ хардааны бүһүн биһиэхэ иһитинэриҥ иһин эйиэхэ махтанабыт уонна оттон чахчы даҕаны бу хахалыы дорҕоону үйэтитэр болҕомтону уурар арт эбийиэк олоххо киириэҕэ диэн биһиги эмиэ эрэнэбит. Көрсөххө диэри ситиһиилээх күнү. Чахчы даҕантан һөҕүн диэн итинник хахалыы дорҕооннору буквалары туруордахха оттон һөҕүн диэн аҥардас ити хахалыы буквалары буолбаккыттан били сөҕүн диэн эмиэ таххар буллаҕач. Һөҕүн махтайыҥ диэн хас биирдии күҥҥүттэн эһиги һөҕүн махтайыҥ, ситиһиилээх буолуҥ диэн тураммыт кылгас тохтобулга барабыт ол кэннэ хайаандааны көрсүөхпүт. Тохтобулбут билэ сотору кэминэн буола илик. Онон биһи Кырачыктыы санатыахпытын баҕарабыт. Саха телевидениетигэр бүгүн күнүс 12 час 15 минутаҕа Эйгэ диэн биэриибит тахсыаҕа. Бүгүн иһини кытары коллегабыт Карина Семенова бииргэ буолуоҕа. Ол курдук бүгүҥҥү таһаарыыга мантан саас тугу кэтэбит? Билиҥҥи таҥаска хапка муода хайдаҕый диэн билигин дьэ үгүс кэрэҥэрдэр төбөлөрүн хүннэһэ буолуохтаахтар. Бу пуховикпытын, хоммутун, устаммыт, шубабытын устаммыт дьэ дьэрэкээн өҥүнэн бу киэргэнэммит сааспытын кэтэһэбит. Оннук уонна дьэ маны тэҥэ тыҥыраҕы оҥотторуу быраабылатын уонна ковид кэннэ баттах түһүүтүн туһунан бүгүн бу күнүс эйгэ биэриигэ сиһилии кэпсэтиэхтэрэ. Итиэннэ бу биэриигэ эһиги ипотеканан дьиэ туттуу туһунан Кэпсэтии буолуоҕунан бэйэҕит ыйытыылаах буоллаххытына, биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр бу эфир кэмигэр Хуриарыҥ 894 279 22 62 нүөмэргэ биһи коллегабыт Карина Семенова эһиги ыйытыыларгытын күүтэр. Чахчытаан өтөбүлүн үгүс киһи бу Уһук Илиҥнээҕи ипотека диэн программа олоххо киириэҕиттэн дьиэ туттууга ипотека бырыһыана түһэн, билигин дьэ үгүс киһи чааһынай дьиэни туттар буолла. Чахчытаан бу ковидпыт даҕаны онно биһигини барыбытын күһэйдэ быһылаах. Тоҕо диэтэххэ, киһи таас дьиэҕэ. Түөт истиэнэ хааллан олоруохтааҕар бу мас дьиэҕэ тыынан, өрө тыынан олорор ордук диэн. Онтон элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ билигин программа бөҕөтө баар. Бу сылга эмиэ саҥа өйүүр программа бөҕөтө олоххо киирдэ. Ону таһынан бу көрөбүнэ, ковид кэннэ баттах түһүүтүн туһунан бу элбэх киһи кыдьык даҕаны хайдах тоҕо түһэрий диэн эмиэ ыйытыыга түһэр да оннук түһэр дииллэрэ. Элбэх киһиттэн иһиттим. Бу эрэ кэнниттэн баттахпыт ордук түһэр илик буола муну билбэппин. Онтон көрөөччүбүтэр эмиэттэн анаты этибит бу маннык хамсык кэмигэр бэйэҕитин харыстаан, ханна эмит тахсардаах, киирэрдээх, барардаах, кэлэрдээх буоллаххытына биллэн турар бэйэҕитин харыстыыр мааскалаах дьаргытын умнумаҥ, онуттан биллэн турар. Бу билиҥҥи даҕаны ити кэлиҥҥи бу суһал ыстаап иһитиннэриилэрин даҕаны иһиттэххэ, көрдөххө, аахтахха чахчыдаан бу вакцината суох дьон үгүстүк ыарахан ыараханнык ыалдьаллар эбит. Онон Ото биллэн турар бу ыарыыга туһуттан бу ыарыыга туһуттан киһи тон биллэн турар үчүгэйдик аһыахтаах, тотоойутук хасыардаттан бу хасыардааҥҥы аһылыкка болҕомто уураҥҥыт эһиги төрүт аһы ордук киллэрэ сатыахтааххыт рационҥутугар. Онуоха биһиэхэ күн дэлэйэ диэн олус үчүгэй бу биэрии баар. Үрүҥ ас саха дьонугар биир сөбүлүүр астара күн дэлэйэ биэриигэ үрүҥ ас арааһын, хайдах астанарын идэлээх асчыт кэпсиэҕэ. Ол курдук ытык, күөрчэх оҥоруутун уонна көрүү-харайыы туһунан бу өрөбүллээҕи күн дэлэйэ биэриигэ көрөгүтүн умнумаҥ, күнүс 12 чаас 45 мүнүүтэҕэ эһини кытары коллегабыт Екатерина Эверстова бииргэ буолуоҕа. Сарсыарда чэйдии олорор буоллаххытына эһиэхэ минньигэстик аһааҥ, аскыт кэмчиэлээх буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит уонна оттон быыс эрэ буолларгыт, салгыы биһини кытта бииргэ буолаарыҥ. Оннугуттан дьоһотору кэминэн биһиги Хоноҕор оскуолатын 130 сыллаах үбүлүөйүн туһунан сиһилии билсиһиэхпит итиэннэ өрөбүллэргэ дьэ ханнык саҥа кинигэлэри ааҕабытый бу туһунан биһиэхэ өрүү да буоларын курдук айар кинигэ кыһата бүгүн эмиэ иһитиннэриилээх буолуоҕа. Онон бииргэ буолаарыҥ уонна анатабыт WhatsApp нүөмэрдээхпит 894 279 22 62 нүөмэргэ бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытаарыҥ уонна биһигинниин бииргэ буолаарыҥ диэн ыҥырабыт. Оннук оттон харыстахха бириэмэ олох бытаан да буолар эбит. Хороҕортон үлэлии-хамныы сырыттахха олох бириэмэ тиийбэт курдук буолааччы. Онон дьэ, сотору кэминэн биһиги саҥа чааска үктэнэбит. Онон үлэ, үөрэх чааһыттан үгүстэрбитигэр саҕаланар, онно барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Сыыйа сырдыыр диэки халбарыйабыт, онтон салгыы рекламаҕа барабыт. Сонунуҥ диэн сонургуурдаах, кэпсээниҥ диэн кэрэхсиирдээх өссө биир үтүө мааны күн үүммүтүнэн күндү доҕотторбутун саха телевидениетын өрүү сэҥээрэр, көрөр-истэр көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Биһини кытта бииргэ буола олорор буоллаххытына эһиэхэ оттон күҥҥүт ситиһиилээх буолуо хайаан даҕаны диэн эрэннэрэбит. Оннук уоннаттан 8 94 279 22 62 диэн биһиги WhatsApp нөмербитигэр эһиги илдьиттэргитин биһиги үөрэ-көтө тутабыт уонна манна тохтоон аһахайын курдук үтүө хассарынан саҥа күнүнэн эҕэрдэ буолуохтун оҕобун Линан Лины диэн да Лина төрөөбүт күнэ титиистинник эҕэрдэлиибин кытаанах доруобуйаны дьолу-саргыны баҕа санааны барыта туоллун үөһээ дьааҥы суордаах нэһилиэгиттэн ийэҥ эбэҥ бүгүн эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Үөһээ Бүлүү Быракааныгар олорор кырачаан бырааппытын Тимур Игнатьевы төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит, дьоллоох оҕо сааһы, туйгун үөрэҕи баҕарабыт, таптыыбыт, сыллыыбыт, эдьиийиҥ, күтүөтүҥ, убайдарыҥ эйиэхэ истии-истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэрин тиэрдибиттэр. Таатта Чөркөөҕөр олорор тапталаах эдьиийбитин Маайы, Маайыһы Мария Григорьевна Охотинаны үөрүүлээх үбүлүйдээх төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит, дииллэр уонна үтүө санаа үтүмэнин, олохтон астыныыны, чугас дьоннор бэйэҕэр чэгиэн туругу барыбыт туспутугар кыһамньыҥ, сүбэҥ иһин, сүбэҥ аман иһин улаханнык махтанабыт диэннэр бу Чурапчыттан, Эдьигээнтэн, бар аймахтарын куораттан Кривошапкиннар, Григорьевтар, Харитоновтар бүгүн астада эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Онтон бүгүн күммүт-дьылбыт туруга хайдаҕый? Ол туһунан салгыы билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн күнүс киин улуустарга 27 21 градус тымныы, илин эҥэр 44 31, соҕуруу 21 19, Бүлүү хүннүнэн 23 20, Өлөөн ылын тардыытынан 31 30, арҕаа улуустарга 24 18, Халыман Дигир улуустарыгар 37 24, Дьааҥыга 29 19, хотугулар арҕаа улуустарга 21 16 градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 35 градус тымныы, салгын баттаһына 759 миллиметргэ тэннэстэ. Күн устата куораппытыгар бүгүн хотуттан сөкүүндэҕэ 1-3 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс салгын температурата 29 31 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куоракка бүгүн бу сарсыардаттан тахсыыппыт арыйдаах чысхааннаах, тыаллаах, онон эһиги бэйэҕит бу чарааһаан хаалбаккаҕыт, халыҥ таҥаскытын устубаккаҕыт, дьэ бэйэҕитин харыстанан халыҥнык таҥна сылдьыҥ диэн сүбэлиибит. Оннугуттан онто билигин тымныы кэмҥэ Дьокуускай куоракка киин сиргэттэн тымныыннан буолбакка ыарыы тарҕаныытынан оҕолорбут билигин дьиэлэриттэн олорон үөрэнэллэр, онон хайдахтаах да халлаан турдун, онтон биллэн турар кини дьиэлэргэ сүбэтик олорон үөрэнэн бахтар. Билигин дьэ ноутбукпутун холбуур кэммит кэллэ, онуттан дьэ зумунан үөрэхтэр хаҕаланыахтара. Оннук сотору кэминэн буолуох үөрэх үлэ хаҕаланар кэмэ кэллэ. Ол иннигэр сонуннары көрүөххэ. Эфирге сонуннар үтүө сарсарданан. Дьокуускайга Триумф спорт комплексыгар амбулаторнай киин үлэтин саҕалаата. Манна дьон-сэргэ туругун, доруобуйатын көрөр-истэр 175 киһи үлэлиир. Ол иһигэр төрдөн быраас, 100 медицина сиэстэрэтэ, 35 алын сүһүөх медперсонал. Амбулаторнай кииҥҥэ араас тымныйыы сибикилээх дьон кэлэн анализ туттарар, бырааска көрдөрөр. Коронавируска сыстыбыты бэрэбиэркэлиир тест түмүгэ 15 мүнүүтэнэн биллэр. Салгыы ковидтаабыт уну көннөрү тымныйбыт дьон тус-туспа арахсан бырааска көрдөрөллөр. Күн аҥарыгар тыһыынчаттан тахса киһи сылдьыбыт, икки уустук туруктаах киһи балыыһаҕа киирбит. Тумууннан ыалдьыбыт уонна бу ковид ыарыылаах дьоннору анализтаан билэн бараммыт көмө медицинскай амбулаторнай көмө оҥоробут. Поликлиникалар үлэлэригэр успейдаабаттар, көмө наада буолбутун иһин бу центр арыллыбыта. Бу центр арыллыаҕыттан мин саныахпар улахан көмө буолуо дии саныыбын. Бүгүҥҥү күҥҥэ бииргэ үлэлиир доруобуйа харыстабылын быраастар, орто үөрэхтээх сиэстэрэлэр, биэксэрдэр бары бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөммүт бу ыарыыны кыайыахпыт. Киин куоракка Ачиченко аатынан уулусса 57 диэн аадырыһыгар көрүүтэ-истиитэ суох ыттары тутар пууну улаатыннарар үлэ барар. Эбии түөрт аҥаар тыһыынча квадратный метр иэннээх сиргэ саҥа пууну салҕаан кэҥэтэн биэриэхтэрэ. Барыта 805 миэстэни оҥоруохтаахтар. Үлэ бу күннэргэ саҕаламмыта итиэннэ аны биир ый кэриҥинэн түмүктэниэхтээх. Оччотугар автодорожнай округар баар ыттары быстах кэмҥэ тутар пуунтан барыларын көһөрөн аҕалыахтара. Күн бүгүн икки пуун тухары 2 күүстэн тахса ыт тутуллан турар. Үлүү турар пуун передержки улаатар дьигинэн болдьоҕо кэлли диэххэ наада. Ол иһин билигин бу биһи кэҥэтэн биэрдэхпитинэ Манна эмиэ тыһыынча кэриҥэ ыт дополнительно турар буолар. Автодорожнай киэнэ интийбит сабыллыахтаах. Ити туох диэн временный пункт передержки диэн автодорожный 1 дробь 4 ити адреска бар. Саха сиригэр ыам ыйыгар ойуур баһаарын балаһыанньатыттан көрөн искусственнай ардаҕы түһэрэр сөмөлүөт үлэтин саҕалыан сөп. Ити туһунан Ил Дархан этэр. Сөмөлүөккэ киин Россияттан кэлбит үөрэхтээх дьон үлэлиэхтэрэ, маннык уһуйуллубут экипаж инникитин Саха сиригэр бэйэтигэр баар буолуохтаах диэн республика баһылыга эбэн эттэ. Хоту сир маанылаах кыыла табыйар туйахтаах кэнники сылга билиннэ. Суот көрдөрбүтүнэн билигин 162 тыһыынча таба республикаҕа иитиллэр. Онно судаарыстыбаны өйөбүл кырата суох дьайыылаах маныаха табаны иитиигэ республикаттан үбүлээһин бу сылтан улаатар. Ил Дархан сорудаҕынан хоту сир хоһуун дьонун хамнастара үрдүөҕэ, биир табаны көрөргө-истэргэ ананар харчы 20-30% үрдүөҕэ. Ону учуоттаан туран, республика хаһаанатыттан бу сылга барыта 1 миллиардтан тахса солкуобай тыырылынна. Бу ааспыт сыллааҕар 15 бырыһынан элбэх. Маны тэҥэ федеральнай таһымтан 39 мөлүйүөн солкуобай ананна, ону 13 Арктика оройуонугар тарҕатыахтара. Федеральнай бюджеттан ити таба хайдар салаатыгар эмиэ хаччы көрүлүннэ. Ол курдук хаҥа инновационнай туохтар хаҥа дьиэ олорор дьиэлэригэр тутааһыҥҥа көмө кэлиэхтээх федеральный бюджеттан улахан оҕус хаччы кэлиэхтээх. Вплоть до приобретения квадрокоптеров, беспилотников, вездеходная техника итинниктэргэ ити Россия Тыа министерство уонна Министерство Дальнего Востока бу проблеманы биһиги хасталба туруорсубутун учуоттаан ити программа үлэҕэ бу ылтан үлэлээн эрэр диханаат. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Зета Васильеваҕа сарсыардааҥы сонуннарын иһин махтал буоллун. Күн устата өссө сибиэһэйтэн сибиэһэй, саҥаттан саҥа сонуннары саха телевидениетыгар эһиги көрүөххүт, билиэххит. Онтон эһиги бу телевизорга дьиэҕэ олорон олорбот эбит буоллахытына, ханна эбит үлэҕитигэр олорор эбит буоллахытына эһиги смартфоҥҥа бэйэҕит бу хачайдааҥҥыт, сыһыарыны хачайдааҥҥыт көрүөххүтүн хаһан баҕар таба тайаныаххытын сөп. Оттон дьэ, бу өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ күн-дьыл хайдах буолуоҕун билигин биһиэхэ тус кулбут билгэлиир. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Тохсунньу ыйы от ыйабатыгар. Тымныйдаҕына сайына сөрүүн, сылыйдаҕына сайына куйаас буолар диэн норуот билгэтэ этэр. Былырыын баччаларга Дьокуускай куоракка биэһэн биэһэн икки, Чурапчыга Тааттаҕа биэһэн аҕыс алта уон, Верхоянскайга Өймөкөөҥҥө алта уон алта уон биэс градустаах тымныылар турбуттара. Былырыыҥҥы курдук тымныылар история көрдөрөрүнэн 1994, 1978, 1964 сылларга буола сылдьыбыттар. Онтон дьэ быйыл туох айылаах тохсунньубут сылыйда диир буоллахха, быйылгы сылыйыы бу таймыырга турбут улахан сылаас циклон охсуутунан Өлөөҥҥө, Тиксиигэ, Бүлүү эҥэр улуустарга уонна Өлүөхүмэҕэ, Алдаҥҥа, Ленскэйгэ олус күүскэ билиннэ. Онтон биир циклон Охотскай муораттан тахсан эмиэ бу илиҥҥи улуустарга уонна киин улуустарга балайда сылыйда. Ол оннугар Халыман Дигир эҥэр улуустарга Магадаҥҥа турбут антициклон охсуутунан 5 градуска тиийэ тымныйа турар. Маннык сылаас 1920, 1993, 1963 сылларга буола сылдьыбытын история чахчылара көрдөрөр. Билигин тохсунньу 29 күнүттэн олунньу ый үс күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга диэн бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 34 күнүһүн 29 градус тымныы буолар. Уонна кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 34 күнүһүн 29 28 градус тымныы буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ бу субботаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 28 25, күнүһүн 24 23 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 35-33, күнүһүн 30-28 градус тымныы буолар. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 22, 23, күнүһүн 21, 20 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 30, 32, күнүһүн 27, 28 градус буолар. Уонна бу өрөбүлгэ бэнидиэнньиккэ бу соҕуруулар хаалустарга хаардыыр. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 38, 33, күнүһүн 34, 33 градус буолар. Онтон сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 35, 37 уонна күнүһүн 33, 34 градус буолар. Дьэ бу Өймөкөөҥҥө эмиэ дьахайда улахан циклон кэлэн эмиэ сылыйыы буолан эрэр. Дьааҥы эрэ улуустарга, Дьааҥы эрэ улуустарга манна арыый даҕаны тымныы, ол курдук түүҥҥү өттүгэр 4 4 5 градус тымныы. Оттон күнүһүн 4 3 4 1 буолар. Онтон кэлэр средаҕын чэппиэргэ түүҥҥэ 4 2 4 1, күнүһүн 39 4 градус буолар. Аны Халаман диигэр улуустарга. Манна үрдээн күүскэ тымныйбыта билигин да түүҥҥэ 4 тымныы. Ол курдук суббота өрөбүл күннэргэ түүҥҥэ 4 4 3 4 1, күнүһүн 37 4 онтон кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ 4 4 38 уонна күнүһүн 37 36 градус тымныы буолар. Аны арҕаа Арктика улуустарыгар. Быйылгы сыллаахха бу кэнники ыйга бу тохсунньуга олус арҕаа Арктика улуустарыгар Өлөөҥҥө, Анаабырга уонна Тиксигэ биллэрдик сылыйбыта. Ол сылыйыттан эмиэ биһиэхэ ити оҕуста. Билигин даҕаны бу эҥэр сылаас буола турар. Ол курдук холобура Арктика улуустарыгар билигин суббота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 22 21, күнүһүн 24 23, онтон кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 27 26, күнүһүн 26 25 градус буолар уонна сэрэдэ күн хаардаах буолар. Аны дьэ бу күҥҥэ эстиилэрбит буола тураллар. Бу сүрдээх эмиэ улахан охсуулаах быйылгы сыллаахха уонна былырыын даҕаны бу күммүт эстиитэ саамай активнай кэмнэрэ сыллары буола тураллар. Инньэ манна үгүстүк хатыланар. Онтон билигин буоллаҕына холобура дьэ бу субуотаҕа баскыһыанньаҕа куһаҕан күннэр эмиэ тураллар. Ол гынан баран бу понедельник, вторник, среда күн үчүгэй күннэр тураллар. Онтон бу пятница күн бэһис чыыһылаҕа олунньу ый биэс күнүгэр дьэ бу өтөрүнэн буолбатах куһаҕан күн буолар. Ол курдук онно биэс баллаах ити туох күн эстиитэ буолар. Биэс балл диэн бу сүрдээх улахан, саамай улахан аҕыс-тоҕус буолар. Бу биэс балл диэн киһиэхэ биллэр буолар. Онон үгүс киһиэхэ маннык дьайар. Онон бу бээтиниссэ күн бары хэрэнэн сылдьын уонна эрдэттэн эми-тому ылан уонна наһаа күүскэ хамсаммакка аргаайдык сырыттахха бу күнү киһи этэҥҥэ аһарыаҕа. Кэрэ кэскили тэрийээччи, төлкөнү түһү түһэрээччи, эрги дьыл эһээччи, саҥа дьыл саҕалааччы, халлаантан тутулуктаах сиртэн ситимнээх таҥхаһы таҥха хаан тойон бэттэх көрөн мичик гын туску күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн ыйтан ыйааххытын ыһыктыман чэгиэн буолун чөл буолун аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул Улум кыдьык даҕаны бу тыа сиригэр олорооччуларга бэт тустаах иһитиннэрии буолааччы тускул билгэтэ күнү-дьылы кэтээн көрөннөр бэйэҕэлэригэр эмиэ бэлиэтэнэр дьоннор баар буолуохтаахтар. Онон иһиэттэрэн хаһаайыстыбаларын эмиэ дьаһайар буолуохтаахтар. Кылгас тохтобул кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт ыраатыман. Сыыйа сырдыыр диэки саҕарыйабыт, саҥа күнү көрсөбүт, кырдьык даҕаны оттон күн күн аайы күммүт ырдаан иһэр, кыра-кыралаан оттон билиэтэллэр дьэ кутуйах хаамыытынан ырдыкка талаһан иһэбит. Оннук уонна хас үүнэр күн барыгытыгар ситиһиилээх буолун диэбит, оттон дьэ бу кэмҥэ саҥа холбоспут көрөөччүбүтүгэр өссө төгүл үтүө сарданан уонна дьэ уһуктубучча билигин эммит эппитин сииммитин чэбдигирдэн тустаах хамсаныылары оҥоруохай. Саҥа күнүнэн күндү доҕоттор, эрчимнээх зарядкаттан күммүтүн хаҕылыйхайыҥ. Ити курдук бастакы упражнениебытын хаҕылыйхайыҥ. Аҥаар тобукпутугар турабыт, биир атахпыт туора барар, илиибит эмиэ ол диэки холбуубут уонна кыратык атахпыт диэки выпад оҥоробут. Выпад оҥоробут, илиибитин араарабыт, түөспүт быччыҥын ууннарабыт, төттөрү холбуубут уонна төттөрү балаһыанньабытыгар кэлэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Ити курдук атахпытын уларытыахпытын наада. Аны биири түөр оҥоробут. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Иккис упражнениетыгар көһүөххэйиҥ. Биир атахпыт иннигэр, биир атахпыт иннигэр уонна кэннигэр илиибит, илиибитин түөспүт диэки тутабыт уонна түһэрбэппит. Хаҕалаатыбыт. Манан иннигэр хардылыырбытыгар атахпытынан Т буква курдугу уруһуйдуу сатыыбыт. Кэннигэр корпуспутун эргитэбит. Илиибит көнө. Атахпытын уларытабыт. Ити курдук уончата хатылыаххытын сөп. Үһүс упражнениебытын олорон эрэ оҥоробут. Маннык олоробут. Атахпытын тобукпутугар токурутабыт. Арый тэйиччи уурабыт. Уонна туора түһэрэбит. Манна тааспыт үлэлиир. Тааспыт сүрдээх мобильнай буолар. Чэпчэки диир буоллаххытына илиигитин арааран баран оҥороххутун сөп. Илиибит көнө. Илиитэ суох. Манан зарядкабыт бүттэ. Чэгиэн буолуҥ, доруобуйатын көрө сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри. Ити курдук чэгиэн чэбдик буолуҥ, эккитин сииҥитин өрүү, чэбдигирдэ, хамнана, иннинэ сылдьыҥ диэн иһиэхэ сүбэлиибит. Онтон биһиэхэ салгыы дьэ бу Хоноҕор оскуолатын 130 сыла диэн, диэн тиэмэннэн Ольга Егоровна Горохова тахсар Уус Алдан улууһун Хоноҕор сэлиэнньэтин Сергей Борогонскай аатынан оскуола уһуйаан дириэктэрэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Ольга Егоровна иһиллэр. Аха, үтүө сарсыарданан. Иһиллэр, аха, үчүгэйдик. Дьэ, Ольга Егоровнаттан быйыл эһиэхэ бу оскуолаҕа түбүлүөйдээх ылынан үгүс тэрээһиннэр ыытыллар буолуохтаахтар. Бу туһунан дьокурааччыбытыгар билиһиннэриэххэ эрэ. Өссө биирдэ үтүө күннэн күндү ыытааччылар, Сахабыт сирин олохтоохторо. Бу биһиги Сергей Степанович Васильев Борогонскай аатын сүгэр Хоноҕор сүрүн оскуолата быйыл элбэх юбилейнай даталардаахпыт. Ол курдук ото бу 1892 сыллаахха бу биһиэхэ уруккута бастакы Суотту нэһилиэгэр церковно-приходской оскуола тутуллубута. Ол онтон ыла номнуо уже бу 130 сыл ааһан бу быйыл юбилейдаары олоробут. Маны таһынан бу биһиги оскуолабыт биир саамай киэн туттар киһибит, талааннаах поэт, общественно-государственный деятель Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата Сергей Степанович Васильев Борогонскай аатын сүгэр. Бу кини быйыл төрөөбүтэ эмиэ 115 сылын бэлиэтиибит. Бу уонна кини норуокка киэҥник биллэр айымньыта балладата Улуу Ильмень суруллубута эмиэ быйыл аҕыс сыла. Вот уонна то бу биһиги оскуолабытыгар урут Аҕа дойду сэриитин бастакы сылларыгар бүттүүн байыаннай үөрэхтээһин тэриллибитэ. Всеобуч диэн. Вот бу тэриллибит всеобуч эмиэ быйыл аҕыс сылын бэлиэтиибит. Онно гынан биһиэхэ быйыл үгүс бутун юбилейнай даталардаах. Олус дьэ кыдьык даҕаны киэҥ далааһыннаах бу бэлиэ күннэри, бэлиэ кэмнэри көрсөр эбиккит өссө бу маны таһынан туох эрэ ыҥырыылаах этигитчи атын улуустарга. Ото бу бу юбилейнай даталарбыт чэрчитинэн оттон элбэх эмиэ мероприятиелардаахпыт. Ол курдук үгэскэ кубулуйбут араас тэрээһиннэри ыытабыт. Бу олунньу ыйтан саҕаланар музейнай олимпиадалар саҕаланар. Бу бантыкабыт биһиэнэ бэһис төгүлүн ыытыллар. Быйыл бу олимпиадабыт онтон Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылыгар уонна бу Сергей Баһылайыппыт 115 сылыгар ананар. Ону таһынан Сергей Степанович Васильев айымньылара оҕо хараҕынан диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи уруһуй күрэҕин ыытаары олоробут. Вот Улуу Ильмень баллада бу суруллубута уһун сылыгар аналлаах спортивно-прикладной күрэх диэн ыытыллар эмиэ сыл ахсын. Бу эмиэ быйыл бэһис төгүлүн ыытыллар. Вот уонна то биир саамай улахан тэрээһиммит бу Сергей Степанович Васильев төрөөбүтэ 115 сылыгар аналлаах үйэлэри үрдүнэн үлдьү көтөн диэн ааҕыы күрэҕин ыытаары олоробут. Бу эмиэ республика республиканскай ааҕыы күрэҕэ диэн буолар. То бу билиҥҥи хомойуох иһин хамсык ыарыынан сибээстээн бу тэрээһиннэрбит кэтэхтэн буолаллар. Ольга Егоровна, билигин туругунан бу Хоноҕор оскуолатыгар төһө оҕо үөрэнэрий уонна учуутал ахсаана төһөнүй? Биһи оскуолабытыгар үлэһит барыта 27 киһи үлэлиир. Ону таһынан оскуолабытыгар 29 оҕо үөрэнэр, онтон уһуйааммытыгар 19 оҕо сылдьаллар. Э, бэр дьоҕус, бэт дьоҕус эбитти. Кыра. Онто Ольга Егоровна ити кэтэхтэн күрэхтэри ити этэн хардыҥ диэтиннэ ханны билсэллэри холобура атын улуустан кыттыахтарын сөп туоһуна хаһыс класстар кытталларый? Аха, бу холобура уруһуй күрэҕэ уонна бу үйэлэри үрдүнэн үрдү көтөн диэн ааҕы күрэҕэ бу республиканскай буолар. Маны буоллаҕына биһиги холобура оскуолабыт сайтыгар таһаарабыт уонна то WhatsApp нөҥүө игин положениелар уже барыахтара. Барда бэлэм. Онтон интригээбит дьон... Улуснай мероприятиелар бүтэн. Интригээбит дьон оттон сиһилии бу эһиги оскуолаҕа сайтыгар киирэннэр сиһилии бистиэхтэрин хөппөҕө буллаач. Саастарынан барыта Онно бу түгэни түгэни туһанаммын бу биир саамай киэҥ туттар киһибит саха саарына Сергей Степанович Васильев Борогонскай үтүө аатын суруйан хаалларбыт айымньыларын үйэтитэр бу маннык тэрийэр тэрээһиммитигэр оскуола улууспут республикабыт оскуолалара көхтөөх кыттыыны ылыаххыт диэн эрэнэбит, ыҥырабыт. Онно бу биир саамай киэн туттар киһибит аатын үйэтитэрбитигэр күүс-көмө буолуоххут диэн эрэнэбит. Олус үчүгэй Ольга Егоровна бу сарсыарда хибээскэ тахха дьыбыккар махтал буоллун. Уус Алдаҥҥа күн-дьыл туруга хайдаҕый? Биһиэхэ оттон үчүгэй, бүгүн кыратык тымныйбыт курдук халлаан. Сөп, дьэтон хибээспит баар буолан куйаар хитиминэн бу Уус Алдаҥҥа атахха хартыбыт, өссө даҕаны эйиэхэ уонна бу тэрээһиҥҥит үрдүк таһымнаахтык ыытылларыгар. Уонна оскуолаҕа элбэх уһуйааччылаах уонна үөрэнээччилээх буоллун. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук оттон биһини кытары бу Хоноҕор оскуолатыттан биһиэхэ Ольга Егоровна Горохова тахсаһарытта. Бу кини бу оскуола уһуйаан дириэктэрэ буолар. Оттон биһиэхэ 8 9 14 279 22 62 диэн WhatsApp нөмүтүгэр эһиги илдьиттэргэ кэлэллэр. Ол курдук тапталлаах кийииппитин, сайыҥкабытын, сайынабытын төрөөбүт күнү ититиистинник эҕэрдэлиибит, дьолу, тапталы, доруобуйаны үлэҕэр өстөрдүк ситиһиилэри Тааттаттан ийэҥ уонна аҕаҥ бүгүн сырда эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Үтүө сырдынан дииллэр, күндү кэргэммин аҕабытын Александр Михайловыһы төрөөбүт күндү күҥүнэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, дьолу, үлэҕэр ситиһиилэри куруук аттыбытыгар баар буол, дурда-хахха буол, баҕа санааларын барыта туолаларыгар баҕарабыт, эҕэрдэни кытары кэргэнэ Оксана, кыргыттара Катя, Маша уонна уола Андрюша бүгүн сарда эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Налыс үчүгэй буотун күн бэҕэһээ сонун таһаарбыттара Анаабыр улууһугар Татьяна уонна Вадим Туприннарга 100 000 солкуобай бу үйэ оҕолоро диэн тус сыаллаах анал хапытаал сертификатын туттарбыттар. Бу туһунан оройуон дьаһалтата кэпсиир, сырдатар, отон дьэ кыдьык даҕаны үйэ оҕолоро диэн билигин онон ол программаҕа иэттэрэн олус элбэх дьэ оҕо аймах төрүүр үөскүүр буоллаҕа дии. Оннук оттон быһылыттан үгүс оҕо төрөөннөр оттон өрөспүүбүлүкэбитигэр киһи нэһилиэнньэбит ахсаана мөлүйүөҥҥэ тиийиэҕэ диэн биһигиттэн эрэнэбит. Саха автономията төрүттэммитэ 100 сыллаах үбүлүөйүгэр оттон бу мэһэнэхпэр олохтоох дьон дьоһун бэлэҕэ буолар буоллаҕа дии. Биһиэхэ эҕэрдэ кэллэ курдук тапталлаах балтыбытын, эдьиийбитин Анастасия Васильевна Николаеваны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Доруобай буол, өрүү үөрэ-көтө сырыт диэн суруйаллар. Онуттан бу манна Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун, 11 оҕо амарах ийэтин, элбэх сиэн эйэҕэс эбээтин, күндү киһибитин Христофорова Александра Алексеевнаны 91 сааһын туолбутунан истинник эҕэрдэлиибит. Мэлдьи бу курдук биһиэхэ сүбэ-ама буолан Олохпутугар алгыскын анаан, олоххо көхтөөх тэтимҥин ыһыктыбакка, чэгиэн-чэбдик сылдьаргар кууһабыт, сырылаччы ыһыллыыбыт Баайаҕаттан, Мэҥэ Алдантан, Дьокуускайтан оҕолоруҥ уонна сиэннэриҥ бу курдук биһиэхэ биһиги Александра Алексеевнаҕа эмиэ итии-истиҥ эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Онтон дьэ биһиги Сахабыт телевидениета бэйэтэ туспа YouTube ханаалаах, эһиги онно суруттараҥҥыт, бэйэҕит сөбүлүүр биэриилэргитин көрүөххүтүн сөп. Онон таһынан НВК Саха диэн сыһыарыыны телефоҥҥутугар, төлөпүөҥҥүтүгэр эһиги хачайдааҥҥыт, хаһан баар, ханна баҕар илдьэ сылдьаҥҥыт истиэххитин сөп. Оннук инньэ диэн тураммыт билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн көрсүөхпүт билигин минньигэстик аһыылары көрөөччүбүт. Хастардаан аһалыкыт иҥэмтиэлээх буоллун. Аны аҕыйах күндэнэн көрсүөхпүт. Аҕыс аҥаар чаас буолла. Бу кэмҥэ саха телевидениетыгар саҥа күҥҥэ бииргэлэһэр көрөөччүлэрбит эрэһиэхэ итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Салгыы биэриибитин ыытабыт. Оннук онно көрөөччүбүтүгэр санатыа этибит. Бүгүн күнүс 12 час 15 мүнүүтэттэн аһаҕас эфиргэ Эйгэ диэн биэриини коллегабыт Карина Семеновна кытары көрөөрүҥ. Ол курдук бүгүн дьэ мантан хаас тугу кэтэбитий, билигин таҥаска-хапка муодаҕа туох баарый? Дьэ ол туһунан дьэ үгүс кэрэҥэрдэр долгуйар булуохтаахтар. Бу туһунан бүгүн күнүс кэпсэтиэхтэрэ. Итиэннэ дьэ тыҥыраххытын оҥоттороргутугар туох сүрүн быраабылалар баалларый бу туһунан эмиэ бүгүҥҥү күнүскү таһаарыыга сиһилии кэпсэтиэхтэрэ. Уонна тон ковид кэннэ бу баттах түһүүтүн туһунан эмиэ интэриэһинэй кэпсэтии буолуоҕа. Уонна тон ипотеканан дьиэ туттуу туһунан сиһилии эмиэ ырытыһыы буолуоҕа. 12 час 15 мүнүүтэҕэ Карина Семеновалыын Эйгэ биэриигэ бииргэ буолаарыҥ. Оннук оттон дьэ бу өрөбүлгэ күнүс 12 час 45 мүнүүтэҕэ күн дэлэй диэн төрүт ас туһатын туһунан кэпсиир биэриини көрөгүтүн умнумаҥ. Ол курдук бу биэриигэ үрүҥ ас арааһын хайдах астанары идэлээх, идэлээх асчыт кэпсиэҕэ, ыты, күөрчэх оҥоруутун уонна көрүү-харайыы туһунан өрөбүллээҕи биэриигэ эһиэхэ сиһилии коллегабыт Екатерина Эверстова бириһиннэриэх. Онон дьэ бу сылтан санатыы этибит көрөөччүбүтүгэр күн дэлэйэ төрүт ас туһатын кэпсиир биэрии аны өрөбүл аайы тахсар буолар. Телевидение, сахабыт телевидениетаах биэриилэрэ олус элбэх, интэриэһинэй уонна хас биирдии киһиэхэ, хас биирдии көрөөччүгэ бу тус интэриэһинэн көрөннөр эмиэ хас сылын аайы хаҥаттан хаҥа проектор бааллар. Онтон 10 час 15 мүнүүтэҕэ бүгүн саха астаабата суох диэн биэриини хайаан даҕаны көрөөрүҥ, дьиэҕэ олорон оттон киһи тугунан дьарыктаныан сөбүй, бэйэтин тугунан бу илиитин дьарыктыан сөбүн туһунан Софья Наумова сиһилии эйиэхэ сырдатыаҕа. Оннук отон Сахабыт сиригэр талба талааннаах дьон аҕыйаҕа суохтар, онон кинилэр дьоҕурдарын көрөҥҥүт, кинилэртэн үөрэнэҥҥит, бэйэҕит эмиэ саҥаны, сонуну айартан-тутартан толлубакка олоххо киллэриҥ диэн биһи көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырыа этибит. Онтон дьэ сотору кэминэн биһиги айар кинигэ кыһатыттан сонуннары истиэхпит, ол курдук туох акциялар баалларый уонна ханнык кинигэлэри ыламмыт бэйэбит чугас дьоммутун уонуттан саамай сүрүнэ кырачааннарбытыгар дьэ хайа кинигэлэринэн үөрдэрбитин сотору кэминэн биһиэхэ Анисия Неустроева быһа сибээскэ тахсан сиһилии билиһиннэриэҕин онон дьэ айар кинигэ кыһатын саҥа кинигэлэрин сотору кэминэн биһиги билсиэхпит онон ханна да тэйбэккэ биһигинниин бииргэ буолуҥ диибит уонна оттон билигин тылы Аха, кэллиэгэлэрбитигэр сонуннарга биэрэбит. Сонуннары көрөҕүт, дорооболоруҥ. Москваҕа Агрос Экспо диэн бөдөҥ быыстапка үлэлээтэ. Манна Россия араас муннугуттан уонна ыаллыы сытар дойдулартан кыылы-сүөлү иитиинэн тыа хаһаайыстыбатын продукциятын оҥорон таһаарыынан дьарыктанар дьон мустар. Тэрээһиҥҥэ регионнартан 305 компания уонна 25 дойдуттан кыттааччылар кэллилэр. Агроска быыстапка эрэ буолбакка, дьылабый былаһаакка эмиэ үлэлиир, объеһинтэн тахса дьүүллэһэр, ырытыһар кэпсэтиилэр, төгүрүк остуоллар ыытыллыннылар. Ону тэҥэ форум иитинэн тохсус тыа хаһаайыстыбатын кооперативтарын съеһэ буолла. Манна Саха сирин делегацията кытынна, чуолаан дьоҕус уонна орто бизнес сайдыытын тула кэпсэтии барда. Биһиги бу съезкэ эрдэттэн бэлэмнэммиппит. Тоҕо диэтэргин потребительскай кооперативтары поддержкалыырга бу законнар өттүлэригэр хас даҕаны этиилэрдээхпит, ыларыы боппуруостары руловитер НДС боппуруостарыгар, ону таһынан бу материально-техническэй база сайдыытыгар бу именно переводчиктарга эрэ буолбакка, атын холобура животноводствонан, растениеводствонан дьарыктанар потреб кооперативтарга эмиэ оннук көмө буоларыгар биһи баҕарабыт. Бу этиилэрбит съезд резолюциятыгар киирии диэн бүтэринэбит. Онуттан холобура биһи этиилэрбитин ылынан бу сокуоннарга ылырытыыга үлэлэр барыахтара диэн эрэллээхпит. Коронавирус турбут кэмигэр оҕону былаан быһыытынан медицинскэй көрүүнү тохтотор көҥүллэммэт диэн президент Владимир Путин этэр. Вирус тарҕаныыта үгэс буолбут медицинскэй көмөнү суох оҥоруо суохтаах. Онон үлэни тохтотумаҥ диэн Путин оҕону эмтиир тэрилтэлэр үлэһиттэрин ыҥырда. Онуоха вице-премьер Татьяна Голикова тустаах көмө оннунан хаалыа диэн бэлиэтээтэ. Регионнарга тастан көрдөрүнээччилэргэ көмөҕө уонна быраастар дьиэҕэ тиийиилэригэр 7 миллиард солкуобайтан тахса үбү ыытыахтара. Көмө буолар үбү быйга тутуохтара. Бу туһунан эмиэ вице-премьер Татьяна Голикова президени кытта мунньахха биллэрдэ. Ону сэргэ былаастар көрүллүөхтээх үп сорҕотун ковиды быһаарар экспресс-тиэһи элбэтиигэ аныахтара. Итиэннэ Голикова микрон дойду 72 регионугар киэҥник тарҕаммытын итиэннэ дельта штаммынан ыалдьыы көрдөрүүтэ 4,7 бырыһыан аччаабытын иһитиннэрдэ. В структуре выявленных случаев на уходящий вариант дельта приходится 47,9%, на омикрон и другие недоминирующие штаммы 52,1%. Планируем до конца января выделить регионам страны на дополнительное финансовое обеспечение оказания помощи на амбулаторном этапе, в том числе на оплату выездов медицинских работников к пациентам, еще 7,3 миллиарда рублей. Амма улууһун баһылыга Николай Архипов пресса үлэһиттэрин кытта көрүстэ. Көрсүүгэ ааспыт сыл түмүктэрин таһаардылар итиэннэ бастыҥ үлэлээхтэрин наҕараадалаатылар. Амма олоҕо диэн оройуон хаһыата тыһыынча кэриҥэ сурутааччылаах редакция сонуннарын хаһыат нөҥүө эрэ буолбакка, куйаар ситиминэн эмиэ ааҕааччы киэҥ араҥатыгар тиэрдэр. Сайтарын, YouTube каналларын, инстаграмнарын нөҥүө сонуннарын тута таһаара охсоллор. Айар коллектив ааҕааччыларыгар сэргэх, интэриэһинэй материаллары бэлэмнээн таһаарарга дьулуһар. Итини тэҥэ хаһыат төрдүс сылын цифровая редакция диэн күрэх кыайыылааҕа. Быйыл Саха бэчээт тэрилтэтэ хаһыаттар иккардыларыгар ыыппыт күрэҕэр гран-при буолла. Бу биһи Саха бэчээт тэрилтэбит 33 улуус хаһыат онно барыта киирэр. Ону кини бу быйыл аан бастакытын бу хас түөрт номинацияны олохтоон конкурс тэрийбитэ. Ол номинацияларга барытыгар миэстэлэһэммит медиа лидер диэн улахан хаамыттан бу центральнай улуустарга бастакы миэстэни ыллыбыт. Ону хаһыппыт даҕаны быйылгы сырыыга сурутууга сурутуугут эмиэ куһаҕана суох, ол курдук судаарыстыбаннай сорудаҕыттан толороммут сурутуубут 900-тэн тахса, 905 Сонун түмүктүүбүн көрсүөххэ диэри. Информационнай сулууспа үлэһиттэригэр, биирдилээхтэрбитигэр махтал буоллун, күн устата саха телевидениетыгар сонуннары көтүппэккэ көрүҥ. Онтон билигин биһиги дьэ айар кинигэ кыһатыттан хонуннары истиэхпит. Ол курдук биһигини кытары быһа сибээскэ бу кинигэ кыһатын пиар уонна реклама отделын салайааччыта Анисия Неустроева тахсар. Анисия түһэ сардына. Үтүө сардына. Үтүө сарданан. Дьэ үгэс курдук биһиги туох саҥа кинигэлэри кытта билсэбитий? Биһиэхэ наһаа үчүгэй сонуннарбыт. Күн бэҕэһээ Мастар Уус Саха ойуута бичигэ диэн кинигэтин туттубут. Бу кинигэ 11 сыл буолан баран таҕыста. Көрөргө курдук таһа атын, иһэ эмиэ кыракый уларыйыылардаах. Манатон ayar.ru инстаграмҥа редакторын кытары сиһилии кэпсэтиэхпит бу кинигэ туһунан. Ото бу кинигэҕэ Мандар Уус Борис Федорович түөрдэн сыл тухары хомуйбут оһуора бичигэ барыта хомуллан киирдэ. 10 ахсыс үйэттэн саҕалаан сүүрбэһис үйэҕэ диэри иһиккэ хомуоска, таҥаска-сапка, туттар малга саха оһуора хайдах курдук киирбитин уонна үөрэтиллэн бу кинигэҕэ барыта тиһилиннэ. Народ маастардарыгар, онон саха бул курдук улахан компанияларга даже туһалаах бу кинигэ, кинилэр бу настольнай кинигэлэрэ буолар. Мантан кинилэр оһуору тутталлар. 1003 мөһөөх айар бары маҕаһыыннарыгар атыыга таҕыста. Аа, үчүгэй дьиттэн. Чахчыдан ойууру бичигэ интэриэһиргиир дьоҥҥо билигинчи дьоһун бэлэх буолуохтаах. Оннотон иккис үчүгэй солуммут биһиги коллегабыт Валерий Николаевич Луковцев «Кэм кэрэһиттэрэ» диэн кинигэтэ таҕыста. Кини потом бастакы кинигэтэ буолбатах, хаһыс да кинигэтэ, ол эрэн бу кинигэ уратыта диэн манна Валерий Николаевич бастакы уус-уран айымньыта киирдэ. Аҕатыгар анаммыт наһаа үчүгэй кэпсээни киирдэ, киһини даже ытамньыйа, ытамньыйа киһи ааҕыан сөп. Оннуттан бу манна кэм кэрэһиттэрэ диэҥҥэ биэр тобутугар үлэлии сылдьар, үлэлии-хамныы сылдьар дьоннор тустарынан киирдэ. Ол иһин ааҕарга эмиэ интэриэһинэй баҕайы. Уонна манна уратыта диэн бу QR кодунан киирдэҕинэ Валерий Николаевич бары кинигэлэригэр кинигэлэрин көрүөххүтүн сөп. Эмиэ аттар олох устукта аҕыйах. Дьэ. Уоннаттан бу маннык кинигэлэр обычно көрдөрөөччүбүт суох эрээри бу Таатта оҕото дьаралыктыйа булатын диэн эмиэ кинигэ сабыс саҥа таҕыста. Бу кинигэҕэ буллаҕына биһиттэн улуу киһибит Былатыан Ойуунускай үлэтин хамнаһа эрэ буолбакка, кини дьиэ кэргэнэ, кини доҕотторо, кини оҕолоро, кини бииргэ алтыспыт дьонноро ахтыылара кини киһи быһыытынан хайдаҕын арыйдылар. Ол иһин бу кинигэни эмиэ хайаан да ааҕын, историяны оттон интэриэһиргиир, ийэ тылгытын интэриэһиргиир дьоннор ааҕын, кини манна оттон киһи быһыытынан наһаа үчүгэйдик арыллар уонна чугаһыыр баар. Саҥа кинигэ бөҕөтө тахсыбыт эбитчи, Анисия. Диэлэҕэ таҕыста. Уонна бу сыл саҥата тахсарын курдук календарь знаменательных дат таҕыста. Контент оҥорор дьоҥҥоттон барыларыгар, бу эһиэхэ СМИ үлэһиттэригэр, СММщиктарга, да, краеведтарга, библиотекардарга, бу эһиги республикабыт знаменательнай күннэрэ дьыллара киирдилэр. Аатырбыт дьоннор юбилейдара, бу кинигеттон наһаа практическай суолталаах эмиэ атыыга баар. Онон бу курдук оттон солуннаахпыт. Ити курдук хабааннаах кинигэлэр бу дьэ 100 республикабыт төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлаах кэмигэр элбэхтэ тахсара буолуо дии Анисия. Аха, оттон элбэх кинигэ былааннанар. Буолар курдук биэхэҕэ издательствобытыгар хас сылын ахсын 300 чэкэй араас кинигэ тахсар. Онон оттон куруутун наар саҥа кинигэлэр баар буолуохтара. Сайтпытыгар билигин 10% чэпчэтии бара турар, ону мен санатыахпын баҕарабын. Холобура, дьиэттэн таххыаххытын куттанар буоллаххытына, пожалуйста, сакаастаан, Инстаграмтар да сакаастыаххытын сөп ayar.ru директка суруйдаххытына, дьиэҕитигэр тиэрдэн биэриэхпит. Миэнэх барыттан отчутугар сайт нөҥүө хакаастыр быдан табыгастаах болар, тоойотохоттон кинигene атластахаты 10% чэпчэтиини ылар буоллаҕын. Оннук. Өссө биирдэ ити мандар кинигэтин ис өттүн көрдөрөрүҥ үтэ буолла. Көрөөччүлэрбит сиһилии көрүөхтэрин баҕараллара Хабыс саҥа бу күн бэҕэһээ күн сирин көрбүт кинигэ болар. Хабыс саҥа жабы сахалы оһуору мандары хөбүлүүр дьоҥҥо дьабыттан Иистэнээччилэргэ, уустарга олус туһалаах хабыс саҥа кинигэ күн сирин көрбүт айар кинигэ кыһатын бары маҕаһыыннарыгар атыыга баар сайт нөҥүө эмиэ ылыахха сөп буолаа дьэнисе. Оннук аха. Сайтка бүгүн киллэриэхтэрэ. Баҕар билигин хуо. Хас сыл бу кинигэ тиһиллэн таҕыста хас сылынан? 11 сыл буолан баран таҕыста. Бастакы кинигэтэ 11 сыл анараа түр тахсыбыта уонна түргэн баҕайытык бүтэн хаалбыта. Туох уратылааҕый бу кинигэ 11 сыл анараа түгэр тахсыбыт кинигэттэн? Оттон качествота ордук үчүгэй буолан биэрдэ уонна оҕордара биллэн биэрдилэр. Манна редакторы кытары эмиэ туох уратылааҕын кэпсэтиэхтээхпит быһа эфиргэ Инстаграмҥа. Ону анонсы кэпсиитэҥҥит көрөөрүн, онно редактор дьэ үчүгэйдик кэпсиэҕэ барытын сиһилии. Наһаа үчүгэйдик курдук оттон өрүү айар кинигэ кыһатын кинигэлэрин атылаһаҥҥа чугас дьоҥҥутугар, доҕотторгутугар бэлэх оҥоруоххутун сөп. Онон бу Мандар Уус кинигэтин хыанатын интириэһиргииллэр Анисия. 1003 мөһөх солкуобай баара суоҕа. Баара суоҕа 1003 мөһөх уонна эһиэхэ бу курдук Үйэлэргэ хаалар бу. саҥардыллыбыт эбии оһуордаах мандардаах кинигэни эһи бэлэх оҥоруохтун сөп. Анисия бүгүн хасар биһиги бииргэ буолбуккар эйиэхэ махтанабыт, ситиһиилээх күнү уонуттан дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу курдук айар кинигэ кыһатын саҥа кинигэлэрин эһиги сайт нөҥүө киирэн атылаһыаххытын сөп. Табыгастаах ньымата ол буолуо. Сайт нөҥүө киирэҕин уонуттан бэйэҕэр бile доруобуйаҕар кутталы суоһаппакка бу курдук өссө биитин 10% чэпчэтиилээх атылаһыаххытын сөп. Тиэрдэн биэрэллэр. Хэп жатын Нисияҕа ситиһиилээх күнү баҕарабыт күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу өрөбүллэргэ кинигэни кытта доҕордоһуҥ бу бэйэҕит оҕолоргутун кытта эмиэ ааҕыҥ Һынньаныҥ диэн бааһынаабытын тиэрдэбит. Билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн эһиги бииргэ буолуохпут. Ханна даҕаны тэйимэҥ. Кэргэммин, коллегаларбын, доҕотторбун уонна чурапчылары эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Баҕарабын бары үчүгэйи, үлэлэри ситиһиини уонна доруобуйаны баҕарабын. Чугас дьоммун Дээрийэҕэ дьоннорбор привет. Дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ. Кэлэр күҥҥүт ситиилээх буоллун. Уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ барыытыгар доруобуйаны. Мин олохтоохторун Хүдьүкээн нэһилиэгин хаҥ үүммүт күнүнэн итиистиҥ эҕэрдэ, ситиһиилээх таһаарыылаах күнү, доруобуй буолун. Бу саҥа күнүнэн эҕэрдэлиибин маамабын, эбээбин, улаханнык таптыыбын иһитини иккиэҥҥитин. Барыта үчүгэй буоллун. Саҥа күнүнэн эҕэрдэлиибин ийэбин, аҕабын уонна чугас дьоннорбун. Баҕарарым диэн доруобуйаны, дьоллоох буолуҥ уонна саамай үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Бу саҥа күнүнэн дьоннорбун эҕэрдэлиибин. Эбээбэр улахан махтал биэрэхпин баҕарабын. Мамабар эҕэрдэ ыытыам этэ уонна эһэлээх эһэлээхпэр уонна эбээбэр эмиэ. Конечно, куорат олохтоохторугар итии истиҥ эҕэрдэ. Билэр дьоммор, чугас дьоммор, аймахтарбар, табаарыстарбар, атастарбар, доҕотторбор, үлэһиттэрбэр диэххэ. Здоровый, дьоллоох буолун, ыалдьыман. Санаа күүһүнэн ситимнэһэн ити курдук саҥа күнү үөрэ-көтө көрсөбүт, уонна биэриибитин салгыы ыытабыт. Оннук оттон билигин омук бэйэтэ туох уратылааҕар кэрэхсэбили тардар кэмэ, маныаха былыр-былыргыттан сахалар култуураларын биир көрүҥүнэн спорт национальнай көрүҥнэрэ буолаллар. Мас тардыһыы аан дойду таһымыгар оттон кэрэхсэбили ылбыт буоллаҕына, тутум эргиирэ эмиэ ылыан сөп эбит, болҕомто тардыан сөп эбит. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Үйэттэн үйэҕэ, быстыбакка, саха төрүт оонньуулара сайдан, олох хаамыытыгар сөп түбэһиннэрэн, быраабылалара уларытыллан, ыччат, нэһилиэнньэ утумнаах дьарык оҥостон, эттэрин-хааннарын сайыннарар спорт көрүҥнэригэр кубулуйдулар. Олортон биир кэрэхсэбиллээхтэрэ тутум эргиирэ. Модун эти-хааны сайыннарар кииҥҥэ саха төрүт көрүҥнэрин тренерэ Сергей Слепцовтан бастакы ыйытыкпыт маннык диэн буолла. Тутум эргиир дьүһүнэ-бодото хайдах буолуохтааҕый? Олоро бу тутум эргиир палката 5 сантиметр бу маннык тутаҕын бу өттө халыҥ буолар мантан 5 сантиметр курдук бу улааны эргийэр тохпут тутум эргийкэнэ луҥка ыйан буолар кини 2 сантиметр илдьи киирбит оны маннык палкабытын уураммыт мантан таххабакка эргийэбит Тутум эргиир күрэҕин хаамыыта. 2 мүнүүтэ эргийэбит, тохтобула оһох. Аны бу эргийэрбитигэр палкабытын ыыппаппыт, аны тыыппаппыт, маны тыыппаппыт. Оны луҥкабыттан күрэхтэһэ дьон маннык таары оттабыт. Таардыбыт да хотторобут. Оны эргийэ дьон төбөтүнэн таарыйа охтаахпыт, онно ооннуу тэми күрэхтиһи тохтуур. Тутум эргииригэр бастыҥ көрдөрүүнү ким көрдөрбүтэй? Республика үрдүнэн Уваровскай Алексей кини 72 эргийбитэ. Онтон бу отуртаабыл күрэхтиһигэ ким? Дьааканап хэттон эргийбит. Тутум эргиирэ төһө уустук көрүҥүй? Бу тутум эргиир диэн дьаа ыарахан көрүн. Киһи өттүнэн барыта хайдар, мэһэн аабар. Илии өттүнэн, ис өттүнэн, атах өттүнэн, даже күүс санаа өттүнэн барыта хайдар диим. Өтөх төҥүргэстээх, сүр кэриэстээх диэбиккэ дылы, саха төрүт көрүҥнэринэн эдэр көлүөнэ утумнаахтык эттэрин-сииннэрин дьарыктыылларыттан киһи үөрэр. 11 састан дьарыктанабын, төрдүс классын. Дьарыгы кэлэбин. Дьарыктанабын бастаан манежка бар, онтон манна кэлэбит. Манна кэлэн тутун эргийэбит уонна дьарыктанабыт короче. Маны кытары тутум эргиир албастарын, кистэлэҥнэрин билистим. Олус уустук, дьикти хамсаныылары боруобалаан көрдүм. Тутум эргиир техникатын көрдөрүөххүн сөп Көрдөрөн буолабыт. Бастаан палкабытын ылабыт, маннык тутабыт, бу луҥкаҕа угабыт. Уонна бу батахпыт, батаҕы тэн буолта, левый, правый тэн буолта. Уонна бу эргийэбит, эргийэн палкабытын көрөбүт хайан даҕаны. Уонна батахпытын кэннин диэки анньан биэрэбит. Маннык Оны эргийдибит, бастаан тэбэркээр, онтон атыппыт бар. Атын оҥорон көр, боругулаан көр. Онно дьэ. Маннык тутабын дии. Тут. Ол дии хайстыбыт. Оны батаххар онну уур. Манна да. Оны эргийэн палкаҕын көр. Көрдүүн атаххын бара. Во. Хатана онно дии. Өссө үүттэн оҥорор. Ону холобур мин бу эргийэ турабын дии. Бу эргийэр кэмнэр хайдах тыыныахтаахпыный? Эргийдин, эргийгэ тыыҥы хайа. Эргиэрбэр тыыммын хайаҕын. Эргийэн бүттүн тыыҥы таһаран. Эргийэ иһиҥэ тыыҥын ылаҕан, эргийэргэ тыыҥы хайаҕан. Бу курдук да. Бу мин билигин корреспондент быһыытынан бу тутум эргиир араас көрүҥнэрин боруобалаан көрүм. Бу маска аны харахпытын үөлээн бараммыт тутум эргийэбит. Боруобалаан көрөбүн дии. Аха. Ата. Аха. Эме. Аха. Тана сигнал битэххинэ сүөрэн, оны эргийэн. Үлэм. Чарда. Хараҕы баанан баран эргийиигэ кыратык мунан ыллым. Бу миэхэ солун хамсаныы буолар. Ол да буоллар, Тренер көрүүтүнэн, сүбэтинэн бу курдук уустук хамсаныылары олус холкутук оҥордум. Биир өттүгэр эмиэ оннук буоллаҕа дии да? Биир өттүгэр эмиэ бу ыарахан баар. Маннык да. Оны бил баарыҥ курдук эргиэбин да? Баарыҥ бараҕа. Аха. Ити. Эһиэхэ бүгүн бу хаха төрүт оонньуутун, хаха төрүт көрүҥүн көрдөрбүккэр, үөрэппиккэр улахан махталбын тиэрдэбин. Ну бу курдук эдэр ыччаттары хайыннаран бу хаха төрүт оонньуутунан дьарыктаан ис. Махтал. Тутум эргиир курдук уустук хамсаныы киһиэхэ санаата кытаанаҕын, мэйиитэ эргийбэтин, тутара-хабара сылбаҕырбатын этэ-сиинэ имигэс буоларыгар бэлэмниир. Добун Иванов, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Добун Иванов дьэ олох кыанар бөҕөс эбит бэйэтэ ити курдук тутум эргиири боруобалаан дьэ этин-сиинин эрчийдэ диэн отон манна һөҕө махтайа олоробут. Отон ити курдук дэгиттэр талааннаах дьоноттон аҕыйаҕа суохтар ол курдук олортон биирдэстэрэ Чурапчы улууһун Хатылы нэһилиэгин олохтооҕо Вячеслав Барашков эмиэ буолар. Ол курдук кини сыллата бу нэһилиэгин олохтоохторун араас хаар оҥоһуктарынан сөхтөрөр итиэннэ сахалыы музыка инструменнарын эмиэ оҥорор бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэйиҥ. Чурапчы улууһун биир талба талааннаах норуот маастара Вячеслав Барашков сылын ахсын дьиэтин таһын хаар оҥоһуктарынан уоттаан-күөстээн киэргэтэр. Манна дьон-сэргэ үөрэ-көтө хаартыскаҕа түһэ кэлэр. Маны таһынан Вячеслав маһынан уһанан сахалыы музыкальнай инструменнары оҥорон Республикабыт араас муннуктарынан эрэ буолбакка, бэл диэтэр үлэлэрэ Украина, Германия курдук ыраах сирдэргэ бааллар. Сахалыы инструменнартан күстүүр оҥоробун, баҕа айах оҥоробун, муос сиксиир, муос тоҥсуур, мас хобо уонна хобо уонна туох тимирдээх былаайах маннык баҕа айахтара бааллар. Бу хомуһу кытта оннук үчүгэй бу. Дьыссаат оҕолоругар иин үчүгэй буолар. Бу туох оҕо моториката хайдырыа. Бу. Оҕо тарбаах сылдьар туох музыкальнай хулуга иин барыта хайдыга. Кини кырыымпаны 2016 сыллаахха буолбут республиканскай быыстапкаҕа көрөн сэргээн кэлбит. Ол күнтэн ыла оҥорон көрөргө санаммыт. Фанеранан хаамыран искириипкэ курдук кыра бааҕынааччылар дии. Онтулара тыаһа кыра буолар туох бүтэҥи. Онтон мин бу тыаһын арыый улаатыннараары бу иннинэн оҥордум. Туох тыаһа быдан улаханнык иһиллэр. Бэйэтин Биэтин идэһэтин тугун да хаалларбакка, туйаҕын тириитин барытын туһаҕа таһаарар. Туох концертнай диэн оҕо үҥкүүтүгэр хотулуур хакаастаах туохтара. Бу Былаайаҕын. Иллэн билиэмэ баарына. Бу маны заготовкалары бэлэмнээччиим маны фанератта тугуруйда. Маны хакаастаахтарынан биэм идэһэн тириитин туһанабын. Маны тэҥэ Вячеслав тимир уһаарытынан дьарыктанар, маныаха уһаарарыгар өрүс тааһын туттар эбит. Оны уламмыт уоттуубут, уоттаан баран маҕаньытына хаптаран көрөбүт, үнтүрдэн баран. Онно маҕаньыт сыстар буолуолаата туох, тимир састааба элбэх буолуо. Оны уламмыт бытарытаммыт уһааран бу маннык тимир. Бу мантан быһа уолаттар хомус оҥороллор. Бу курдук былыргы сахалар туттубут музыкальнай инструменнара көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн ааспыт үйэ сойбот суолун хаалларыахтара. Яна Седалищева, Анна Семенова, Саҥа күн, Чурапчы, Хатылы. Ити курдук хас биирдии улуустан бүгүн тахсы бүгүҥҥү биэриигэ тахсыбыт, оттон биһиги биирлээхтэрбит бэлэмнээбит Тааттаттан, Чурапчыттан уонна Горнайтан туппут матырыйааллары көрөн сэҥээрбит буолуохтааххыт, көрөөччүлэрбит. Бу отон куйаар хитимэ, телевидение баар буолан биһиги хонуну хайа баҕар муннуктан истэбит. Оннук уонаттан көрөөччүбүтүгэр санатыы этибит бүгүн күнүс биһиги Сахабыт сирэ киэн туттуута дьэ эрэлэ Виктор Рассадин Иван Ярыгин турнирыгар финалга тахсыаҕа. Кини манна Анзор Закуева кытары Кабардино-Балкария бөҕөһүн, норуоттар иккилэрнээҕи кылаастаах спорт маастарын кытары күөн көрсүөҕүн, он дьэ ким кыайыылаах буоларын бүгүн күнүс кэтиэхпит. Маныаха бүгүн күнүс өттүгэр Тэтим Саха араадьытыгар бу Иван Ярыгин турнира ыытылла турар түһүлгэтиттэн быһа холбонуу баар буолуоҕа. Коллегабыт Дьулус Захаров таххан бу түһүлгэттэн сиһилии иһитиннэриилэри оҥоруоҕа. Онон Бүгүн күнүс дьэ болҕойон истээрин диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Көрөөччүлэрбит оттон бу бииргэлэһэллэр уонна манна үчүгэй баа хоһоон кэлбит ону ааҕан иһитиннэриим эрэ сандаарыйар саһарҕалаах сахам сирин сарсыардата саҥа саҕахтарын сырдатар идэлээхтэр. Суруналыыс доҕоттор сонуҥҥутун сэҥээрэбит, салҕыбакка истэбит. Үтүө үтүө кэпсээҥҥитин истэ-истэ үөрэбит диэн олус үчүгэй бу хоһоонунан сарсыардабытын киэркэттилэр биһиги көрөөччүлэрбит. Инник өрүөттөн биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйуҥтар буолаарыҥ уонна бүгүн күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ эмиэ ити WhatsApp нүөмэринэн кэпсэтиигэ кыттаарыҥ 894 279 22 62 диэн биһиги нүөмэрбит эһиэхэ анаан үлэлиир. Онтон биһиги манан бээтинсэтээҕи таһаарыыбытын аайтаны кытары түмүктүүбүт. Сарсын эмиэ тон субуотатааҕы күҥҥэ көрсүөхпүт. Хаҥы күҥҥэ кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ бээтинсэҕэ субуотаҕа эмиэ эһини кытта бииргэ буолуохпут. Өрүү саха телевизоры бииргэ буолуҥ уонна күн ахсын Күҥҥүтүн саҥа күннүүн хаҕалаан көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Аҕам миэхэ передеқсым торго хелиннен артыктары дабайтан аяннатан истете о жолго жолго Уолуҕу төрөн, хатанным арҕаска, хапсабар тууран алака. Эһэм миэхэ саа биэрдэ, ческэни билбэтин, эһэкэниҥ умутун аччыытабан истиэтэ. О дьолго, дьолго, уолуҕу төрөн, Байанай биэриэҕэ бары дьоммуранан халыка. Ийэм миигин ыллаата. Иэдэннэртэн харыстаан, иэйэ куойаллар диэн иэйэхсиппин көрдөстө. О дьолго, дьолго, уол оҕо төрөөн, уоҕуран истэҕэ, уоҕа кууран алака. Эбэм миигин алҕаата эдэрдэртэн эйэни, эмэн дьонтон үбэни эҥээрдэһэн истиэтэ. О дьолго, дьолго, уол оҕо төрөөн, алгыскыт туолуоҕа, барайом маранан алака. О дьолго, дьолго, уол оҕо төрөөн, алгыскыт туолуоҕа, барайом маранан алака.